Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ina houlimpi kit diu hile Evangelist Nu Hoinu Touthang ahin. Ama masangin jong ina kihoupi tauvin, ikihou jouva patnin GMFDI muna atom bomb khat ana khelhan, hichea patnin gamtin leitin ahin khoikha tan, Kuki Zo chate chenna mun jouse ahung boi jah in, tuhin Nu Hoinu toh The Return of the Dragon ti tobangin ahung kinungle kit tai, ti ding ham na. Ahilouleh ache tai, best friend ti la isah khum diu ham. Ama toh thu chom chom la chom chom hung kihou utin, aman jong hilchet nom, seichet nom le adang dang mipite het dia dei ho hung kisei khom intin. Kipa ume, madam, tuni khatvei toh kihou thei kit dia um jeh in na. Kei jong kakipah e sir. Ahile. Kihou lou ding tam kitia. Ikihou thei kit kakipah in, chukit le ahin ngai nam mite jouse jong ngailutna chibai kahin bol uve. Tuni kihou ding hi amasanga sanga hung kho jo cheh mai thei ding ahin na. Ajeh chu nam mipiten ahet nom ahin, thu kisel gu chu na. Ano jong Pathen lhasan hi vai le mipiten hetsah diu poimo mama ahin na. Ahile a hot topic mama, tulai tah inam sunga dia hot topic mama. Amasa ikihou in jong nasei tan na, GMFDI nahin dalha dan. Ngaidam hung kithum in, Chinkholon in ngaidam hung kithum in nati, ngaidam kathum lou ding nati dan. Nangma Bethsaida Ministry YouTube nge jong, na channel nge jong episode khat nana sem in, nalunglhai louna ho nasei in. Ahile, tua jol la kisei tobanga, kei toh ikimuto le kei a nahi jin, mi toh nakimuto le mi a nahi ji ti tobanga khu. Kei toh kihou jou pan pan a na. Ahi chu ken jong kana sei jin. Kei toh ikihou hi, nangin hitia, henge kihou te na, namo ti hipon na. Pathen hin dong nge tia chu taona nana man ahin, Pathen nana doh a, ahile, ikihou thei dinga, dinmun a ihung um ta chu, kei dinga jong obvious na, mihem hin doh la um chu la na. Okay, Pakai Pathen in pha sa hitante, kihou dingin ahung ready tai, kana ti hin. Ahile kin chan lou beh in, GMFDI na galut in na. Ba, ipi hung ti tam. Sheol chabi chu hong uvin, hong uvin, ahung kitin Sheol chabi hung kihon chu Chinkholon toh na hung kikoi jeng tan. Hiche hin sei chen o, ipi jeh a hitobanga thilsoh lasoh um jou nunga na. Ipi jeh a na ganung jot kit ham. Ahilouva le, akimkhat loi in asei uvin, Pu PS Haokip in, kamdam o nema, hung o, kihou kit ute ti he, ti dan jong khat um hinte ti khat aumin, hiche hin sei chen te mo le. Kipa ume, nagel u chu, agel lang lang a chu dih ding mong ahin na. Thil hung soh tah jeh a chu, aphat dungjui a chu. Ken kasei chen lou jeh a chu, nadei dei a nagel u hitan, koima oimo poi. Hiche chunga kagale chena hi, keiho, GMFDI a kakikhop lou nau hi. Nangin nasei ji le. Kei hi fraction bol a jamdoh tabang a nasei ji chu. Chuchu ahipoi na. Ka video viral jeh a hi kana kiboi u na. Chat chu mo hin chi nabol thu hin, ngaidam nathum diu hi ati jeh a chu. Keihon, iti kabol thu lou, ngaidam kathum ding ham, kati jeh a chu kana che lou. Chi jeh a chu kache lou jeh a lunghang a, khat le ni. Abonchan hipon khat le ni, akona message hung jeh a chu. Nangho, chulai muna nakikhop talou ding ti phat na chu, kakikhop lou nau hi. Athum lha ding hitan, chuchu keihon kadalhah u hipon, chulai mun khu eiti a kin, first priority kapeh hin. Kangailut pen. Tia chu ken iti jongle kadalhah lou ding ahin. Tia chu kakikah uva kihet them louna khat um jeh a chu kana che thei lou. Lha thum val kana che thei talou ahin. Ahile, thuphon hi nivei ahung um tan. Kache lou kah uvin. Amasa chung thuphon ahin, taona kamang uvin. Pakai, kache ding u ham, kache lou ding ham ti hin Pathen kadong uvin. Chuchun Pathen in phasah lou ipi ti ham keiho thu toh chan ahile kalungthim kot noi kihong pon. Thanopna kanei pouvin, chujeh a chu kache tapouvin, online a kajao uvin. Chujou a hi, tu chunga hi thuphon hung um kit ahi. Thuphon hung um a hi keiho jong nilhah a hin taona hoitah in kamang uvin Pakai. Tu chung thuphon na nam mite nahung vil ding akit tan. Kache diu ham, kache lou diu ham. Nei hetsah uvin ti hin Pathen koma katao uvin ahile, kalung kot noi akihong tan. Che nomna kahin nei tauvin. Tia chu keihon che dinga kahung kigot u hi. Che dinga chun kakigong tauvin. Jingkah vang chu Pu PS chun, thuga louvin. Hoinu boi hungin tao khom kit taute, ti chu ahin sei in na. Che ama sei jeh a chu kache u ahipon, aman ngailut tah a ahin kou u hi. Ama sei jeh a kache u hipon, jan a pat a chu keiho kakigel lhah uva, taona kaman uva, Pathen in che dinga pha eisah u hi, ilungkot noi kihong hi che diu hi tia hi, kakigot u hi. Keiho hi thuphon ngai dinga, ajinga hi, athuphon ngai dinga kache uva. Kache u le kavaigei jiuva chu, apam lang, lamlen lang sah a khu na. Lamlen a mi dimset na um ji chu. Alamlen a jong chu amalang kichang jou talou, anung lang peh a khu katou u hi. Anung lang peh a katou u le. Chua chun, thuphon chu ahung hung in kangai uvin. Kangai lai tah uvin. Pathen in koiman kache lam u jong hepon. Pathen in keiho chu eihin kou tauvin ahi. Chua chong chun kache nom behseh pon ahinla naote hon eihung pui uvin. Ai, mu jouse che vo, heu che u che un ati phat chu keiho jong kagache uvin. Hichun kagache tauvin, chuchu kisei tam hih jongle, amu ngen ihi diu ahitan na. Hia chu keiho hi, kiseh a ngaidam thum a che jong kahilou a kidan dan chu. Thuphon ngai maimai dia kache u le, tia chu, Pakai in eihin kou uva, kalah uva chamna ahin sem. Tu chunga chun hitobang chun ana che lou u hileng. Pakai in chamna eisempeh lou hile, kei jong eitia che talou dia kalhase ta. Ken hiche lai jeh a khu, camp crusade tamtah kachan a nampi deilouva kaum a, kahoubung mi in jong thilha ho dan a eigel a, ichan ham khat na kagenthei pi ahi. Hichea nahung talou diu ahi ti chu kei ichan ham khat na kalhase ta. Chijeh a chu chilai mun a hi eiti jongle che taponge tia vang chu kana kigel lhai tan na. Ahivangin mihem lunggel le Pathen lunggel akibang pon. Mihem chena lampi le Pathen chena lampi ana kibang ji pon. Igel lou lam beh a chu Pathen in eikou u ahitan ahi. Pathen in eikou lou le kalungkot u kihong lou ding ahin. Chua chu Pathen in eikou uva chamna asem nom jeh a chu Pathen in eina kou dan u hi chu keiho thanom tah a kagache uva. Chua chu kagatou u le. Chua sung langa eihin kou lou ahitan ahi. Pakai Pathen in chamna abol phat chun, Pakai in amatah koma, kei jong kalunghan jeh chun seikhel, seival, bolkhel jong kana nei hin. Pakai in themmo ichan in, akengbul a ngaidam eithumsah in, Pakai koma ngaidam kathum chu kei jong kalungna chim in kakipah in na. Hichun ngaidam kathum aman chamna abol phat chun, keiho jong kakicham tauvin, masang sang sanga kingailut joh chehna chu Pathen in eipeuvin. Hiche nikho chun revival alhung in, Pathen loupina tamtah kamu uvin ahi. Hichu kahin seinom e kei. Abang in, aban ban in, aban ban in kidong tin na. Abang force a che lou, aham ahilou le, ngaidam thum mong mong a che ham ti chu na. Asei jeh a chu kahin sei chu. Mi jouse in hetsah u hin igam le nam sunga dinga Pu PS Haokip in message ahin thot thei ahile, boi, hung in, taokhom taute, ti jongle, boi ti jongle anunga hi achang um teitei ding ahin na. Ati chu, nang chu hin gilou ding ahi. Ipi dia achang um ding ham? Hilou, hilou. PS khu achang um nai sai lou chu. Anung ama hi, ama hu ngailutna dim hi bou chu. Ahi chu kati, ngailutna. Nahon nagel u toh kibang lou ding bou chu ama hi. Nangho dinga hi kati na. Kati na chu PS, Pu PS in GMFDI dem dem ho jong. Hanei tiu le kei jong kahung kipat mai thei ahi ti na. Hung kipan, hung kipan ta ba le vet nom um ding na. Val behseh jeh uva sei thu ahi na. Na val behseh jeh uva mihem chu lunghang thei chu la. Jeh chu na val behseh jeh uva sei thu ahi. Ama chu ngailutna adim hi bou. Nam mite ngailutna adim bou chu. Ngailutna adim pa nan kou chu gache hile chun ngailutna chu kiem ding na. Aman eikou jeh a kache poi. Ahile madam hitin hin dong nge, ama hin kou jeh a nache hi poi na. Nang gel dan kahin doh ding hin na. Hou dan kibang lou nge nahiuvin na. Nang jong GMFDI nakikhop vangin, ipi hoilai koi houbung ham khat nahi ding ahin na. Adang jong hi, kei jong hi, kei jong Zo Presbyterian ho kahi na. AG jong mintin KBC, KCC, KCA, ICI, EFCI, Salvation Army, Pentecostal, Sabbath ti ho mintin. Ahile lamkai khat, nampi father figure, nampi pa tobanga kinei khat, kigel khat hin, GMFDI pomcha khia, mi jousen atahsan diu ve, GMFDI mun a hung leu chun, kitona um ding ahi ti hi, lamkai khat a sei dinga dih nasa ham? Sir, chu seiji ma banga chu, chilai khu denomination hilou. Koimacha a hilou. Hia chu chi khu apha nom hi bou chu, eiti a ding hilou jeh a chu, Pathen in nampi tungdoh dinga kahung ahin, chilai hin taokhom uvin. Kei, amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin, tia Matthew bung 6 sunga sei banga chu. Hiche lai hin keima nei vahchoi khom uvin, atam thei pen in. Keiman na nampiu katundoh ding ahi ti jeh a chu. Pakai in anatoh ding achai kah a chu chilai a khu iche khom uva, itao khom diu chu Pathen deisah ahi jeh a ikou u hi jeh a na. Hiche khu koi houbung hilou pi chu. Koimacha houbung ahi. Tao khom ding ti chu hi a, atao nom lou jong um ding na, atahsan lou jong um ding na. Nampi pa khat in hilai bou bou a Pathen hung kiphong e ti thei ding, ati ding chu, na, nang jong nu nahitan, nachate jong, na, nacha nei jat jong naseitan. Nathusei jouse hi nachaten yes ati lou be ding hin na. Diam dilou am? Na thusei jouse na chaten yes ati lou di chu, adei louna kha jong na sei kha mai thei. Athilbol khat hiche bol ta hen nati jongle bol teitei mai thei. Chu hoi ipi na lo, ipi na lo ding ham? Ka cha hita poi nati ding ham? In a pat a na deldoh ding ham na? Pa hile chun achate kibang di, akibang deldel a, achesa phai lou ham? Ti dan he. Akibang dildil chu hi teitei di. Atu kah a dinga chu bou hung uvin atao thei thei, tao khom u te, ti thu hi a force um lou hi chu sa. Force um lou na. Nang jong na kigel lha na hung le hi jing. Ama jong kigel lha Kei chu hung lou di. Kei chu hung mong mong lou din, koima sao tin. Na sei dan hi na, dan chu kati. Nangin na sei teng le, chomkhat a kah ding bou. Sot a, ipi ta, aton sot a um lou ding ti kha na sei jin. GMFDI hi validity na ichan vel ham? Recharge ngai jeng le, a validity kichai kon tam? Na sei dan chu, a um jing ding hilou ti kha na sei jin na, i chu, nan hin hil chin no. Ken ka sei hi pon na. Pakai, i hung vil pau ko na sei ji chu. Chulai ka hung vil nau hi, ni ko nong kichai de hi. Na hin lha ngai ding u hi, atia, asei ji ko chu. Ken ka sei lou. Ale nang gel dan in, Pakai Jesu ama tah a soina hung kiphong e. Mitheng Paul jong ahung e ti hu atah tah ham? Atah hilou le. Ale mitheng Paul hung a Pakai Jesu. Pathen in ajo bol ngai am? Ale amani a o so tah nge ahung kiphon uva ahile. A GMFDI mun a um mitcho elbai ho khu khat be be example in sudam lei thei lou ham? Na, ahilou, na tao kha lou ham? Kati na chu na, madam. Hi, nang le na loi ho na, ji, Bethsaida Ministry na loi ho. Michael Vantil ahung kiphon chu na tao uvin na, na tao uvin. Bike na vale len diu, bike jong na thum uvin, ginchat lou ben, eihin pe nati chu la na, masa chu. Michael koma na tao uva ahile, hoilang koi ham khat in hung kila vo tin, ti chu Pathen in van a pat a ana khel lha di louvin, lei mihem te amanchah ji hin na, i tao teng le hin. Nangin na taona Michael Vantil koma na taona chu khat in ahin pe pai tin na sei in, atah hi din ka tahsan in. Ahile Pakai Jesu a o so tah nge ahung kiphong, mitheng Paul jong hung ahi a le Pakai na, Gangte te kisei tobang in, Gangte te khat Pathen koma tao in, Pakai, kei jong Gangte te jong, lakhpati, crorepati ahi thei hi ti vetsan din keima eisem masan ti tobang ahi na. GMFDI mun hi keiho loi tobang in ka tahsan theina diuva, mi khat be be, mitcho elbai khat adam tai, akisudam tai, hung ve uvin, ti thei dinga chu a o so hung kiphon lai ta, nangman bike ho na tao, na thum banga chu thum thei lou ham? Ka thum chu keiho kin hi a, ka thumpi diu, asudam diu chu Pathen hi a na. Nom lou ham le, Pathen in phasah le dam ding, Pathen in phasah le dam lou ding. Pathen in phasah na thum kha ta va mi, ahung kiphon lai ta a. Chilang vang chu ka hepoi a. Ahung kiphon lai ta chu, eimani deidei kisei thei lou chu sa. Ama bou in asei a, kingai hi a na, eiman thu kidong thei lou chu. Acha, ale one way communication na, achunga bou hung khe ding, le lut kithei lou ding. Ahi ti ahile, GMFDI kiphong pa sa nang kom na ho, Bethsaida hung kiphong pa phajo chu la, na houpi thei u. One to one conversation um press release tobang lou a na. Na nom le, na thu na. Kihoupi thei ding, keiho koma, ahoupi ding ahin sol nom teng le Vantil Theng te, adang ho, chirup, adang dang ho ahin sol ji a na. Hicho chu ihoupi sah jiu chu. Ahivanga tua thuphong pen, lhagao thuphon nikho a hung pen pa kho, eihon ima kidong thei chu. Asei ding ho jouse hung sei chai ji a. Teng le. Keima ti ahile, GMFDI te sa in nanga ho apha jo e. Ajeh chu nahon, keiho ka family, ka inkote jouse u, hinna lekhabu a van gam a min kiji lut tam tel, ha, akiji soh kei tai. Ama jong um e, ama jong um e tia chu nasei chu la na. Kihou thei chu pha chu la. Ken ka nom nom kasei a. Kihoupi di jong eipe jiu chu. GMFDI khat lang chu phatsah ta te, bana sei ta te. Bana. Tu chunga, khat cha kikat lou. Tu chunga, pastor ho. Hiti tia nangin nani khat dia kasei chu, kei mina nan sodoh chu. Sei hilou. Ahi chu, kan sodoh na chu na hiti chu. Anang hi GMFDI pomcha khe nei tan. Anang mina kila lou vai le ken ka mo se hi thei lou din na. GMFDI langa pat nin, nu Hoinun hiti na hin sei in, hitobang tohgon aumin, hitobang challenge na, kina ding ti nai lou na, challenge kiti teng le, spiritual challenge ti tau te. Pastor ho ana kigong uvin ti hi, message ka pe nom na hin na, hichi, adih lou langa la lou ti. Hichi chu, nangin direct in ka sei le chun, mi tam lou mai thei, ken kan post a, kei a pat a hung um khat, kei a pat a khat in, atom bomb po banga chu na, atom bomb hung po teng le, bomb khat hi thum hung kiso a, Thum la khat hi thum kiso kit a, thum la khat hi thum kiso kit a. Ahi chila thum jong thum, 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 thum tia hung kiso kit a. Na, Negro ten Zalen gal ana sat lai uva. One man hand can't tear the prison down. Mi khat khut hin songkul kotbang su asulu jou poi. Hijongle, if two and two and 50 makes a million. Ti tobang khat a hon a. Kei a ka Facebook a kan post le khat in a status an post le. Pastor jouse ana kiging diu ta chu. Amun jong GMFDI mun hilou ding tia hi kasei hin na. Hiche chu hin hilchen o le. Ken kaseina chu na. Tulai, i kidem nau hi sang behseh in tin. Keihon i nam ka ngailut dan u toh. Nanghon i malouva thil ho hoa nei sei nau hi ka pohnat behseh chu. Ahi kinilna kidemna um um kom, ahivang la imacha, ahon ima phachom poi ta ngah u ta chu. Ahile tua jong hung kipan, hung kipan kit nu. Hitia i kidem to uva, i kisei to sang u hin, achaina khat boldoh u te. Kichehna khat boldoh u te. Pastor, Reverend, ahilou le Evangelist, koi hijongle. Hitabanga laimun tahsan louva, thilha hi ati mong mong u le na. Hinge en ngol u hen, fasting jong nei u hen. Tunia hi laimun a ho kache di hi tiu hen lang, mi ijat hijongle. Gaon a kia thei jongle hin kia u hen. Ajeh chu thilha ho kahiu le keiho chu amangthah ding ahi phat u ham na. Kamangthah diu ta chu la. Chujeh chu thilha ham Pathen ham ti hi hung phochen u hen lang. Mi 50, 100 kahepoi, hung u hen lang thuphon ni le. Pathen a kon hilou, thilha hi mong mong le amaho chu amu teng le kithing di ta chu. Kithing di ta, Pathen mite amu ngam lou. Ti chu Satan. Chujeh chu ama hung ti thing ding, Nazareth Jesu min in pot tang ati le, pot thei di chu la. Hijeh chu apotna hile, o, ho lamkai hon asei jouse chu nung tau te na. Thilha hi kom tau te. Ahinla amahon anodoh jou louva, ama jong ahin houpi a. O, hiche Pathen mong mong ahi ti hetlou in nam pumpi in. Hoitah in tahsan u tin. Ipi dinga nahung ham Pakai, ipi ti ham, ti hin joh dong chen u hen lang. Pathen a dingin, Pathen mong mong hilou hoitah in nam pumpi in. Ti khat le. Ama ahung dan le keiho ngailut tah in ama dia mitlhi longa katao dan u le. Alanga hon idem dan u le. Thil jouse um dan hi vet le pohnat um behseh jeh a chu. Chuchu kahin seidoh ahin. Mitlhi longa katao le nati le nang mitlhi lon le chu katahsan di. Nu Chinkholot a mitlhi lon bang chu, Oscar Award bang jeh a anom nom a. Sir. Nu Kholot jong chu ti. Pathen in eipeh u bou chu evangelist jong hi na. Sonneo in jong ahin sei in. Evangelist nu hin kei kahin, chule adang ijat ham um chu. Keini hi evangelist hinge, kakisah hon poi. Kanatoh hon a chu, camp crusade kabol hon a lhagao mang ding, kaboipi hon jeh a chu mihon evangelist eitiu chu. Kei vang chu Pathen jal in Bible jong BTS kachai in, evangelist kahina chu houbung in jong eihetpi in, gamsung in jong eihetpi in. Ama vang chu kahepon. Ahinla, houbung le gamsung in thupi tah a, ordain ibol a, lhagao khat chang kahuhdoh lou sanga chu, kamin chu title degree kadeilou pi chu. Nu Hoinu niti ham, Nu Hoinu Christian niti ham na. Nisei ta evangelist jong kadei dih lou pi chu. Miten isah jeh uva chu, hung um thu hi ana. Chule Christian kiti hi, Pakai Jesu leiya len laiya. Leiya len laiya, asei toh ana kivop chu. Chule, houbung a alah lut ho toh ana kivop mu chu. Jesu Christa umlou nunga amaho chu Jesu Christa um bang banga aum tah jeh uva chu mihon Christian, Christa nungjui Christian ahiuve tia asah u hi a, amaho Christian kisah u hilou pi chu. Thupi jo hilou ham na. Keini jong evangelist kakisah hon lou pi. Ahivang mihon eisah u hi chu la. Kanatoh hon jal a chu eisah u chu. Hia chu mi tamtah in Bible asim a, toh ding hetlou jeh a, houbung ho koma, Bible kasim tai ta, evangelist beh ni goi uvin atia, evangelist ordain bol uva lhagao mang huhdoh lou, ipi a phachom am ta, chong chu um da lou chu la. Keini a chu manlu jo hi bou chu. Acha. Hia chu kichepna nahi sir, nang dinga joh danger jo hi kati bou chu. Kei chu, hia chu Chinkholot evangelist kei jong chu ipi nisah hite. Kei a chu. Nang chu event ati teng le, event ti chu akitoh del del ho chu event kiti na. A number which is divisible by two is even number. Odd number ti chu two in a divide thei lou. Akop kop a um thei lou khu odd kiti tin event hi talou a odd zelis kan ti hin na. Hiche lang chu ha sei sau da tin. Kei hi lhagao, lhagao na sei kit lou dia ka tip nei chu am. Nang chu, nang chu hita kihou thei chu le, nang a chu, ka sei lou ding jeh chu hiche lai, na min a event Hoinu kiti tu ta ken kan jipi chu la. Talk show kineipi thei kha chu ipi kisei sei Kei jong hi. Ale, madam thil khat na dong nge. Tu chunga sei be ta ding e sir. Tu chunga ka ga nunglut na mi tamtah in. Nang sei banga chu i sei chu na. Abang in Jaijo, ahilou le abang in Thangkip. Ahilou le abang chun thingphung huimut lon le le ta banga na. Jat jat na i sei chu. Kei vang chun Pathen lhagao in hung vil nau thuphon hi khatvei jong kisil kha lou ding. Ka dinpi cha hi bou chu. Kei mi khat lang la on le le kei lou pi chu. Neo khat ka kikah uva boina hung kha jeh chu. Hichan kei chu ka i khat thu hi jeh na. Jeh chu Pathen in ei suhkhom kit nom chu. Pathen Lhagao Theng nei hin solpeh in, Lhagao jao louvin ding jou pong kati. Ka nung kama a lhepna huipi hi, nang louvin Pakai pal jou pong kati, ti ham ahilou le, ken nanga hi na. Chapa vamang pa, chanu vamang pa. Chanu vamang pa hung kinungle tai kana ti jo na. Chinia jong chu, chita banga chu Pakai nei sei chu, ei lim. Ale, madam hitin thil khat na dong e. Na lunglai gil tah nan sei din, a mipi ten het nom mama hin. Amasa i kihouna chu, i kihouna na, nang toh i kihou chu, kei a dinga, GMFDI thu ka doh na, ka sei lou chu, mi ka doh hi bou chu. A dem ho na, a tahsan ho la khat cha hung nom lou hi phat na. Ale, nang toh i kihou jouvin, na, Devil Jilis kati le la, na ngai ma vin, Evil Jilis kati le la, na jada vin, Chinkho Lord kati le la, ipi pen a ka kou di tam na. Lord ti dam, Lord kiti chu, English ten Lord ti chu Pathen tina a lau ham, mi a chunga mi ho jong Lord ana tiu hin na, lamkai lian ho khu. Hilou ham. India Viceroy um ho jong Lord, Lord ngen kiti lou ham na. Lord Linlithgow kiti ho vel na. Hicho khu a chom hita le. Hichi na ho thuphon na, nang hi, amasa in jong le Satan, GMFDI a kivaipo dan nu Chinkho lam na sei, na lunglhai lou na na sei hin la, amasa jong i kihou hou vangin, thuphon vang na pom cha khe na, thuphon vang na sei se pon. Adang koima hil thei ding kahi poi ti ho chu na sei nan. Ahile, lungtheng tah nan donbut di, na jong very qualified person, kei jong nang na hina tah, jana nei tah kan hou hin. Eini kihou jouva, Chinkho Lord in a thuseina chu, hichi na ho mun theng lai tah nunga stage, a nunga banner kijia jong, nampi taokhomna, meiti khomna, thil ngai tah tah kijia, hichi lai muna, mi kei ita i seiset jeng, sepai half pension, full pension, kho neo cha, ipi pi ham, ale son neo ho jong pi, a sei chu. Hichi a seina lai tah jong, hallelujah, amen, noi a hon, hallelujah, amen, tina lai. Ti hi, di na sa nam, na lunggel, holistic view hin sei. Chi chu, ken jong evangelist nu koma ka sei na. Tu chunga, chomkhat message a ka kihou honin. Lam, nang hi seisetna ding imacha nom poi ahin la. Kineosah tah in Pathen thu bou sei la chun, mite jabolna chan cheh cheh ding ahi. Tukal lungset tah in pulpit a mi min phat ahi in ti chu kana sei in na. Kilom lou la. Tua nanghon nei bol dan u hi. Hoitah in gel leu chun. Chapang khat chu kiphin phin chu. Eiman kisu eng eng jing. Kiphin phin jing. Ahung lunghan teng le. O boi ka dai na hi bou chu ti sanga. Vo be ding na. Hichi condition chu na hiu chu o. Nahon Chinkho lam a du da keiho ni phin diu chu. Ai la khan hon la YouTube sim na dim lou. Ai lai mun a kun din teng le, hiti ti ta min nan phau le, na lunghan che jiu na. Ama jong mihem min a lai ja chu. Mihem ki na lai ja chu, kilunghang thei chu la. Mihem hi chu ka he na na, madam. Mihem hi chu ka he na. Ken tua i kihou chu, kei mi ka nom dop dem jong lang, ka nunga book na mu chu na na, Bible jao lou pi a. Mi ka seiset ding la Bible ka koi dop phot ta di di. Ka room a ka seiset di. Houin a pulpit na ho a di di bang chu Pakai Jesu tah nge jong hung kiphon na na tiu, tilkou Paul ka ti vin, mitheng Paul tah nge hung kiphon. Hichi lai mun chu mi seiset na, mi min la na na nei hi. Hichi hi lhagao taitomna hilou ding ham. Nam na din na mun na ja lou ham. Tia ka sei thu hi na. Di lou chu sir, a di ta chu, a di ta chu di lou hi chu. Ai chi ka sei banga chu mihem lunggel hung sang ji jeh a chu, kitim jou lou jeh a chu. Kisei kha ji jeh jong le non jong ni hethem uvin lang na. Hichi jeh a, kihethem thei lou he. Kihethem thei mong mong lou. Lai ka chu. Kihethem to lou le, ti chu ba cham na um di ham mo. Kei chu i kihethem to jong lunghang ja khat vei to sei le ngaidam di he ti thei lou chu. Hoi di chun. GMFDI chu na ngah phot diu. Khuti lou vai le. Veta, Bible chang khat kan sim de ha. Na ho to kitoh diam vang ke pon na. Na ho hi nitin mi Bible na hil, Bible hil uvin thil chom chom na hil jiuvin. Nang hi Bible degree jong na hin. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, thohat, mi hepi, phat, tahsan umtah ahi, lungneng, ama chang kitim. Hicheng hi ahi, hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Galatia bung 5, chang 22 le 25. Ahile hiche na jui u ham? Lhagao ga ho thu na khat cha, hiche ka jui uve, GMFDI tahsan un, thuphon tahsan un, hiche ka jui uve ti na sei thei diu mam, ka koma na thi nom am, na lhoh pa di kiti ho vel GMFDI pana, ka kicha lou dan to. Hin seo, khat cha na jui u mam hiche a pana. Chu chu ahi bou ve sir. Ngailut a, i nam a dinga niseh a kitao hi chu o. Kei jong hi koin bahara thao i sunpi ong. Ahivang chu niseh a kingailut dan dan chu. Hitia khu auto bahara, sum kisenga, laimun a khu nampi a dinga kitao hi chu o. Ahile nahon ka gel lou lang be ani su jin. Keiho jong chu khatvei vei chu lungsa thei kahi ve. Chua chu, keihon ngailutna, taona ka neipiu hi ngailutna achungnung pen hita chu. Ka taonau hi nang di jong, mi di jong, kei di jong chu la. Ngailutna hita chu me. Hia chu khatvei nivei ka seikhel u jong nei ngaidam uvin. Keiho jong tu chunga patna hi sei jong seilou dinga ka kitilkhou u ahitan na. Hia chu nahon jong seida tauvin, keihon jong ka sei ta. Kei chu sei di, kei chu sei thotho di. GMFDI kichai toka, thuphon na kichai na chai lou. Na sei a tia phachom di. Na sei jong le phachom lou di. Mi tamtah na pui, na suhset u ta chu la madam. Na pon na lou ham. Ipi a ka suhset mo mo sir. Na suhset u na tiu hi. Keiho chu lai a chi si ti khu. Beri jong chep lou, khaini jong ne lou, talap jong ne lou, thenna hinkho mang ngen chu. Hoi chu chu ka suhset u ham na. Hiti, hitobanga thenna hinkho chu ka lungdong chu. Hitia thenna hinkho manga mi gal gigi ho sanga na. Ju dona koimacha toh kina lou ganja khama nui nui jeng ho khu pha kasa he. Kati na chu, gal gigi chu mi alunghang khat le ni um jeh a chu seikhel thu jeh a, mi jouse kihi dih lou chu. Mi jouse kihi lou. Som jun chen a ba di, som jun chen hi diu chu. Naho, na kihilna uva, naho, seminar na nei uvin, counseling na nei uvin. Lungset tah in, eiho GMFDI a konin, GMFDI tahsan ho jousen, koimacha ana gal gih tah hiuvin, thohat u te ti be, na sifu na, chu. Niseh a thu khu na ngai u le na het diu a na ka kihil jiu chu keiho, ka kitilkhou u chu, ka kipho jiu chu. Ibolai tabang i sei u ham. Mi min i phah lou di, tukal ngailut thu bou i sei di ta, ka kisei sei jeng u chu sa. Ahile thu ja chom chom i het u chu la. Oi pu Sonia vin i dou nau mong mong i ha a chu la. Ahile ama bang chu khat le ni, khat le ni, khat le ni chun khangdong khat le ni chun adou lal jeh a adonbut thu ja, adonbut dih lou chu. Adonbut e, chu keiho na commander in chief nu mama jong, na command, na CNC nu mama jong adonbut chu la stage chunga, itobanga mi, Sonia chu keiman ka va ahi ti. Nikhat ni le Muan jo jong ka va ahi ti di chu. Ahilou le. Ahijeh chu hung phachen uvin, na hung phachen ngam lou uva le sum mu na mei mei a na dem oi bu vet kati chu. Kan nei di tua pana income ijat kimu, kibel abam, GMFDI income bolna kan nei di. Ale, nang chu kati pon na, ijat le. Tua hi, pastor ho nan sol va, nong phachen va, i kicheh doh lou va le, apeng peng ho khun sum holna anei hinte kati ta chu. Ale, madam, pastor ho, keima man pastor tamtah kan sponsor di he, ahung dinga. Ahinla, amun chu, Chinkholot te in hilou di. A thuphong ding pa jong, a thibup pa jong medical check, a BP hoi BP ho check bol masat di na. Hicho bol di. Amun hi peace ground hi sau te. Thingnoi kikum lou di, Pu PS le Pu German jong, ana kitou thim be be diu, hichi ni teng le hin, GMFDI langa jong atou lou diu, pastor langa jong atou lou diu. Amani chu kikang se diu. GMFDI group khat, thuphong group, adang khat, Pathen mi group. Hitia i bol diu. Hichi, i bol diu ba le i sei diu. Keima man sum kan podoh di chu. Ijat lut di ham. Ka nei kham kham na, ka nei kati poi. Pastor a se ding se, Delhi a pana hung di jong le, ticket ka kap pia. Gamla tah tah ho hung hi jong le, anai a jong pastor dimset hi na. Gamla tah tah chu ngai lou pi chu. Atia Pu, Reverend Solal Touthang chu, aneh ding chan gei, a hotel lhunna ding chan gei, ka sponsor di. Nang o ko mang di le. Na sponsor thei na pha chu la sa. I khat chu o chi hi na. Na sei chu pha chu. Ahivanga chu. Lai a hung kiphong. Keima songpi lentah bou alaiya ding kahi ati a. Ama thu, aman atun chu atun, alhen chu alhen hin tin. Ama thu koiman anil thei lou hi jeh a chu. Pathen in phasah le vang chu nasei chu khoh lou pi chu me. Hiche langa jong peace program bol thei chu, thingnoi mi jong, thingnoi mi jong umda thei chu. Ahivanga chu Pathen in phasah louva, amun theng dinga alhenna chu, nahung diu ahi tile, ipi nakichat diu vang, nahung le kichai chu la. Hiche khu evangelist nu te, evangelist nu a dan a nagel jiu chu hithei lou chu. Mun theng nati teng ule hin na, Pathen hi mun leiset chunga mun jouse a Pathen aume ti chu hung dih talou chu. Mun theng, mun theng ipi ham. Ahi chu lai mun se, chu hi jo. Nahet them lou chu. Mun jouse a Pathen um chu me. Ahivang tu kah a ding Pakai in phat chomkhat na ding ati ahi bouve, ti vel ijat kasei diu tam na. Mun jouse a Pathen um chu. Tua jong Delhi lang, foreign langa jong, taona le, iti chu koi chu mi jouse laiya hung thei ding, Kangpokpi lang, Moreh lang, hoilang lang, mo a lai sunga ahung thei, kenga hung thei chu, iche khom vai tao diu hi ti thu bou chu. Mi jouse hung teitei ding tina lou pi chu. Lamka pana chu koi mi hung ha hung ngam lou diu chu. Ajeh chu amel u kimel chi ding na. Lamka hi danger tho in lhang, mun dang a ho khoi le kinungle diu hin tin. Chalo hiche lang hi, ajeh chu ale nang hi, hitia na sei ngam chu. GMFDI ranking na hierarchy a chu a ijat na na um ham. Ajeh chu na thusei hi CNCP in ala ding hinam. Nangin decision nala thei dem, spokesperson dana thu namo sei thei ding ham ahilou le ama approval ngai masa dem. Tua eini kihouna chu subulhit ding hile na. Kei chu kabol ding chu, kei chu pastor ho kakihoupi a ken ka sponsor a le hung nom jeng diu chu. Ahile nangho hi na ki ready diu nam. Na hoinu thusei chu kina ponte, Chinkholot in bon sei lou a tia chu. Akisei dem kati nom na hi. Keiho chu approval um thei lou. Pathen ama tan. Theocracy ti banga chu Pathen ama tan ipui u hin tin. Anop lou le chun hithei lou, anop ma le chun hithei ding. Koima thu um lou na. Pu PS thu jong um lou, evangelist nu thu jong um lou. Pathen ama tan a thu thu a ipui u bou chu. Theocratic state nan sei le Tibet kahin geldoh in. Tibet jong hi theocracy a na kipo van Dalai, Dalai Lama in ana vaipo a. Thil jouse theo, Pathen, Pathen ati uva. Ale China ten, PLA ten ahin attack uva le. Theocratic state chu kichai ta, tua hi um lou ta na. Hiti tobanga hi, nangho jong theocratic state chu just a religious, India secularism, freedom of religion chu boina ding hilou. Unless it affects public order, morality and health kiti condition khat um nalai chu. Right to freedom of religion a jong na. Ale madam hi aban hung chal le hen na, GMFDI a hiche nia na galut na stage langa hin kou uva na, hung in, hung in tia hung kikou uva. Ale na koma nang na hung lut ta chu, hiche a Thibup pa koma na lut chana hi, na sifu nu hin, na sifu nu hin hitia camera record an bol chu, hitia kamu na, Samsung S Ultra S hoi le kilom chu, very luck val man chu. Ahile, ngai ta, hiche ka lhachanu jong hung in, hung in ti la, hung a, one, two, three a, hu, sound kap jeng na, S&T film a bala acting mama bang jeng in. Ale hiche a hin, Seoul kot chu hon pi tan, hon pi tan tin. Seoul hi ipi ham? Seoul chu alhangpi a kihen lhan kot, leikhul noi ti tabang na. Hiche hi Pathen thilgon thu nang chu hiche noi a na um ham? Hilou asei chu la, hon pi tan. Lang chu sei ta ta te. Hilou, hilou, sei lou thei lou chu nang hon pi tan, hon pi tan ati chu na. Ajeh chu, Chinkholot in a chabi akep, akep ahin na, thuphon a ana sei in, aman chabi akep chu nu Hoinu hung tan, Seoul kot chabi chu hon pi tan, hon pi tan, tia vel thum vel li asei ham khat ahin na. Hiche khu ipi asei nom na ham, hilou thuphon hi, amun ta hung hi jong le, galap kona kija chu nang koma, nang na hilchet ding khu kinom chu, kingai nom chu. Ale nang hi Seoul khopi a na ga um a na. Seoul kiti le South Korea khopi khu hilou na. Seoul. Seoul khopi a muthim kho a na ga um a na hung lut dan a kisei ham? Chabi na kihonpi chu. Chu chu na sei che no. Sei che ni. I khat hi chu. Tu chung kahung kiboi nau. Video viral a khat veng i sei ta chu la na. Keiho koma hung ding chun GMFDI langa ka ga che in, alou, na tu va lunghan nau, meibong a kong chu ka ga suhdai peh e, ati a. Hiche nia chu, amaho hi Seoul a kot ka kilden tai, ati a. Amaho alung, iti sei dam, ei le ka ga huhdoh thei lou ham, ati le na che lou diu ahi, ati chu na. Na che lou diu ahi, ati a. Ahile, chi vantil chun keiho koma asei kit na. Ahile, keiho jong china ding lungkot kihong lou. Tia hi ka kikah uva chamna sem ding um lou na. Hitia hi ka um lai tah uva chu, Pathen in i koulut uva, ama tah in chamna sem hin tin, hichi lang chu la sem pan, o iti gil tam na lungthim, iti san tam ati banga chu, Pathen lungthim gil chu eihon i kholdoh chen jou pouvin na. Ipi jeh a sei ham, ipi jeh a sei ham ti chu. Chu chu hichi nia chu ka kil be e, ka kil tauve ati jeh a chu, chuni khoa chu honpi tan atia chabi ape a na. Ahi chu na. Chabi banga tia i khat chu asei na. Madam, hichi na, nangin na sei le achom jep in, CK na sei le achom jep in, CK kati chu na, CK. Ahi ti cha man tamtah na, man tamtah ka kicho he, CK toh hung kitoh khel khel na. Hichi Kelvin hi jong le chin kholot ti na melchih dinga. Tahsa hin, lhagao hin, dukan hi jong le man tamtah ka cho he. Kati na chu na, madam, hichi Seoul khopi, Seoul khopi, Seoul khopi kiti poi, Seoul khoa chu na. Aum chu koi ham, nangho ham, chin kholot te ham? Kot chabi kihonpi chu koi pen ham? Keiho chu i hen uva sei chu. Ahivang chu Pathen in ipi jeh a sei ham ti chu, nikho khat le hung kilang nan tin na. Chu chu i hen uva asei a. Hello, hello, hichi lai ka hi halkhat ka confuse in, kei chu ka het nom hin. Nangho koma GMFDI na ka che masanga, nangho koma, nangho vantil hung kiphon a chu, amaho hi Seoul a kikilbet ahitai, Seoul a kot chabi kikilbet ahitai ati chu. Ahile GMFDI langa na ka che kit uva ahile, ka lhachanu hung nai in, hung nai in atia, CNCP chu hung suh a, Seoul chabi chu honpi tan, honpi tan ati. Ahile amaho sei dan a, nangho Seoul a um, nangho sei dan a, amaho um. Hichi lai ka chu hin hilchen o. Keiho sei dan a amaho um hilou chu. Hichi nia chu, vantil in keiho hi na. Keiho chu ka kil dan e, vantil in ka kil dan e ati hi chu. Amaho hilou pi chu. Hilou. Chu Pathen in hichi nia chu ya, sei ham. Hichi nia chu ya, hichi masanga nang GMFDI na hung masanga chu, nangho koma vantil hung kiphon a chu, GMFDI te Seoul a kikilbet in, ti khat na sei chu la. Amahon, hitia chu keiho i kil u. Chijeh a chu thuphon a chu, athupi i khat na chu, ahonsah hi chu. Okay. Chilang chu agil in na. Ni khat le, ni khat na sei da ta te. Nang a kengbul a ka ga tao in ati chu. Koi kengbul a na ga tao ham, hichi Robert kengbul a na ga tao ham, ahilou le koi pen kengbul a? Robert kengbul a. Robert kengbul a chu ipi na, Robert in ipi nan pi ham, ati bu bilou ham? Robert chu, Robert ahi vanga asunga kam, akam hin mang, atahsa hin mang chu Pathen hi chu o. Robert hi talou chu me. Robert khu athi ta bang bou chu me. Khu apum het ji lou bou chu me. Ahi ti la, ahi ti lai ta chu Pathen lhagao ahung lut ding teng. Ha? Hita athi bu, athi tobang, athi tobang na ti lai ta chun a BP ho um ve ve dem na che kha va. A BP chu um ding, ahai jong um, ahivanga chu khu ahet lou. Lut teng lama khu helou a lhu ji ta chu. Chuteng la chun, Pakai in a kaman manchah mei mei jeh a an jon diu chu. Acha. Hichi lang jon la na. Hichi hi, tua mithi kho, mithi kho ahilou le lhagao kipho ti ho vel hi ta in sei teng le hin. Kinelna thei mong mong ahin na, nangin na vet kha ding ham vang ka hepon, Father, Doctor, Doctorate jong hi research tamtah na bol, Reverend, Doctor Reverend Father Paul Lelen na. Tulai ta Lamka khopi a jong min ama toh kana kihouvin. Ama jong hiche ho hi localized revelation. Nana sim kha mai thei na Bible degree a jong. Te mun chom chom a localized revelation ahile. Abang khat in kei koma in thot teng ule hin, message in thot teng ule hin, Pathen chihna hi leiset mihem te chihna na pha ding hipoi atin. No, na kichihsa vang vang Pathen thu na het lou, na het lou, khat cha na het lou diu ahi na tiuvin. Pathen thu hetna dinga jong na madam. Pathen thu hetna dinga jong leiset chihna ngai chu. Leiset chihna na nei lou va le Bible ipi ti na sim ding. Na, Bible hi nang jong na Bible jil a jong na het ding hin. Bible hi phat chom chom, na mun chom chom, gam chom chom a kona kijih ho chu hung kisukhom hi chu na. That means, hiti ahile, Bible hetna dingin, Pathen thu hetna dinga jong chihna lut chu na le. Hilou ham hi ham? Ale, na sifu pi in, lekha ijat chan na sim a, mun tin gam tin na sei a, na nom nom na kisei u ham? Ka den, chilang chu sei lei lei tong sir, kingaidam, i kingaidam diu ta chu. Lo, ngaidam na dinga, ka ngaidam tai, dongma jong tamtah na nei mai thei hin na, ka ngaidam tai, tia mi kimo ngaidam lou hin, jipa toh kina jong le chun, a thu sei lou bia, kingaidam to te, kingaidam tai tia kikoi a, kingaidam thei lou chu. Kingaidam na dinga a thu chu seimin masat, seimin di chu, seimin di na, Mangboi Haokip, The Kuki History Channel neipa dan diu le, Ukai hi kimo tah tah lou chu. Ukai na tah lou, Langkon a kitah a, kikai a, Ukai tah lou a le mam thei lou. Ukai chu, tua mun jou lou, phailei jouse khatvei thua Ukai kitang thei lou chu. Na tah jou jou le bu na phu pai lou va hile, ana tah kit din na. Hichi tobang ahi. Chu chu hile. Kingaidam na dinga, a thu jouse sei dingin, ken hitia kana sei kha he, nangin hitia na sei jeh a chu hichi lai tah, kana ngai ma, kana thi ma, hiti kha, hiti kha, hiti kha, hiti, ti, ti, ama le tun kingaidam ta te, ti diu, ti um chu, a thu imacha sei lou a, kingaidam ta te, one, two, three, te le, chun, a sung langa hi na, a min lou khat um chu. Ne thema ka sei dan. Ka hin kheu kheu na in gel hin lang na, a thu chu, Isai jong sei chu na, Isai bung ijat tam. Hung uvin lang lel khom u te, ti khat um chu. Come, let us reason together. Hung uvin Hin, hin chen o la. Hichu sir, nangni kikah thun koi tau tin na. Ajeh chu keini kikah thun nang na jao di. Evangelist nu toh nangni kikah thun koi u tin. Nangni na kingaidam hon le thuchom hin tin. Na kiboi jong nangni kiboi na hon in keiho thuphon lang keiho ka jao lou. Ale, hitobang ho thu asei teng le. Kei sese kei pon na koi ham, Demlal, Pastor Demlal ti ham, Demthang ti ham ti kha jong asei jing kei in. Ai chu khu, na stage mun a sei jing kei in. Hitobang thu sei ta hi in, stage chunga na sei nom a le na bedroom a panin mi sei sei na ti diu chu le. Chu bebe na control thei lou le. Na hon a noi a, ama thu sei hin ai ta, hallelujah. Ahi, amen. A sei sei na jouse amen na ti vai le keini sei sei nu chu na bon ba ken kan hup tha di ta chu la amen kiti mong mong. Madam, itin sei hin adih poi. Ai lou le hung kum suin. Na ti thei jeng chu la direct ki, ka ti chu public order na religion, freedom of religion is subjected to public order, morality and health. Ti khat hi condition um chu. Freedom of religion ahi nai ta 100% absolute free hilou pi a. Ti hi. Chuchu hoitan kikhut le, hoitan kikhut le chun, nangin masanga amin na pha pha noise ta lang thu nei khat khat jeh a chu, ama jong mihem ahi jeh a chu lunghang kha sei kha hi ana. Chuchu nang jong na khut mihem ahi a sei kha hi le. Kibang hi ta chu la. Na kibah hon ta chu la. Ken na si ken lo khat vei cha sei sei kha lou. Mi ka doh. Doctor Hegin ka doh, Soneo ka doh, nang ka doh, a chai chai na, a mihem hi na, a hung po ke chu Lucifer le a kisit lha bang jing. Tua Lucifer, ama le Pathen kikah. Lucifer a bah jeng bang tua hi Humpty Dumpty a hung bah di ka ngai ta na. Ale, a ban hung lut to le na, tu masangin Evangelist Pu Soneo in jong ana sei khai na, nang hin Jamkhopum Clinic ti ham khat a, mi khat na ka taopi le, thi le ye ti khat hi na, thil message la hung viral thim khat hi na, nang a pat na jong hilchen a um thei di ka tahsan in hi si, hin sei chen ti mo. Ken jong, kei jong min hin thot in na. Kei jong, thil ahi lou behseh a kisei ho jong hi ka nui ja jin, ka ma jong ka ma hi. Nikhat chu Jamkhopum Clinic a hi damlou ve a ka che chu. Damlou ve a ka che u le. Mi khat jong hi taopi ding an sei sei jing phat na chu. Kei in a ka um poi, Jamkhopum PC Nursing Home a ka um e ka ti le. Lai a chu ka hung de ti jeh a chu, pasal khat jong. An pui u. A polanga waiting shed a ka um, i nga u. Cha chu ka che uva ahile, hiche a damlou te chun, numei ni ha thum ha hung uva. Hita chu hung kou jing u na, hung taopi uvin, hung taopi uvin ati jing u. Ho hinge ipi jongle, ama hi hin boipi phot masa vinge kati a. Cha chu apam langa pa chu ka taopi uva. Ka taopi chai uva hi, phat sot thim hi ka kihoulim nauva hi, ala ahi ta chu. Cha chu chi kichai a chu, kei jong ka hung lut un tin. A damlou pa chu ka che uvin tin le, amaho jong. Ka vet nu le, awai jong asal, asal teng jing ta. Mi athi kon le ning kitel khat um ji khu la na. Abang bang chu athi lam kihe lou jong um a. Abang chu aning kitel um chu, athi kon teng le. Hichi tabang dinmun a chu um ta chu. Chuphat na chun ka vet le sei di um ta, athi ding chu ta. Hijongle, amahon taona ngaichat jeh chu taona kahin manpi a. Pathen thu thu hi tao chu eibol thei hita. Taona hoitah kahin manpi uva, keiho jong kin le dong chom kanei jeh uva chu, kahung doh u ta chu. Kahung doh uva hile, jan khojin a hi phone in bol uva athi tai anti. Athi tai anti a. Hichu ken kataopi jeh a thi hilou a, athi ding sa na. Thi dih dih, kaga lap lel dih chet u. Kaga lap lel dih chet u, kaga lap nana uva kahin taopi man nana u hiuve. Nasei dan chu, kidoupi, leiset kidoupi nina, ana um lai vel in jong, Catholic Father te jong tua nang sei bang chet na, ana tong jiuvin mi athi ding hita. Ama dinga, mihem hina dol a, hinna ding chance um talou na. Akeng, akong a pat na, anoi lang sese bong. Atahsa phel la khat um talou, ti ho vel, ana um kha jin. Hicho chu, gal lai hi phat nan, atho nopna dingin heroin number 4 chu akap uvin na. Akap teng le, anat jouse ahaimil ta diuvin. Achi chun, Catholic, alhangpi hi Catholic Father ho ahi jiuvin na, religious teacher. Amaho hin tui theng athe uvin, taona amanpi uvin, Pathen koma nomin ana kichol ta, na lhagao Pathen koma kichol ta hen. Ti ham khat na chu, ataopi uva le, athi ding veve ho khu, lungnom tah a thiu, ti khat jong um in na. Hitobang dinmun a jong chu, nangin nabol hi din jong katahsan in. Hichu thilpha hin kingo to lele vang chu, mi athi khat ama taopi a thi ti vang chu, hung dihlou jep ding ham na. Hiche kasei nom na hin, ajeh chu Pathen natoh hin, hichu vang chu seilou ding hinla, lhagao dihlou kiphong vang chu sei ding hin na. Hichu la hin koi utin. Ahile, mipi nahet nom, nampi nahet nom mama, kei koma jong sa khat veve hin dong o. Hiche ipi ti dan ham ti. Tua hi, GMFDI a, kiboina nahin nei kha ta jeh uva. GMFDI a Armageddon galpi ana um ta jeh a, nahung jamdoh uva, Bethsaida Ministry kiphut ahin na. Ahile Bethsaida Ministry hi tua GMFDI a naga nunglut kit na hile, Bethsaida hi ahing ding ham, athi ding ham? Keiho, Bethsaida Ministry hi, athupi tah jong chu kiphut na hipoi. Amo Nasei kit in thupi tah, thupi tah nan phut na tua, thupi tah kiphut lou nati kit in. Thupi tah, thupi tah kati chu, in khat office kinei a, ahilou le signboard kinei a na. Thupi tah a kilhandoh a kithenso hipon. Keiho chu mi thum kahi jeh uva chu, min ihet theina diuva chu, Bethsaida Ministry tia YouTube ma na, kan koi uva, kan upload u ahin. Hiche chu, ipi hijongle Pathen mina kikoi chu hi thilou ding na. Hitia chu um jing ding, Pathen vahchoi la, Pathen thu, ana damlou jong, Pathen in phasah le hung ki upload kit in tin, kei hin tua hi, mi kataopi hi tua kahung kipan hilou chu. Ajeh chu kapen kha nia pat na, Pathen in eipeh chu na. Pathen in eipeh jeh a na kahin toh jeh. Mo tu chunga chu, langa jong kalhaset thim u tua hile, ministry tah chu kanei khat u le, hiche chu ahin, hitia chu um jing ding ahi. Hichu kahin sei nom e. Ahile, madam, among mong in tu hin na channel kave in, amasa na thusei na ho jouse na delete ding tam? A latest pen, achaina pen chu ka delete. Ipi dia na delete ham? Kasei khel tai ti ham? Kei hi delete ding ho, delete ding kisei ho. Pathen in, nang dia dia bang chu kapom, hiche lai tah chu kapom lou nahi chu. Pathen in napi ho bou bou kabol e natin na. Kakoma thu kiseipi ho bou bou, Pathen Lhagao Theng nati ham, Michael Vantil nati ham, koi nati ham. Hichen eipeh bou bou hi kabol e natin. Ahile, apepa jong kisih lou ding ham? Kapeh nun a delete tai tia kisih lou ding ham? Ei, hiche chu adang vang chu ka delete hi a. Hiche vang chu kasei, mi nopmo sahna thei jong kasei doh jeh a chu na. Hia chu ka delete hita chu. Amahon jong nei delete pi tan ati jeh uva chu na. Asei, kei koma jong kisei lou nahi sam. Delete in, delete in ti va. Kicham di, kicham jeh a thil, na, kicham jeh a past tense ho hi mona kinoi mang hi deh pon na, kingaidam kiti. Ahile nangin social media hi ipi a nagel u ham? Social media na post in na delete chu leiset chunga pat in mang tante nati ham? Within 5 minutes na post jou, within 5 minutes ahi na. Mi jousen ana nei, a download soh kei ta chu. Hichu khu het ngai na, ajeh chu thil hi kitah ngai chu. Kitah ngai in kagel in na. Download chu, download hi tan chu. Sei o, sei o. Ana ki download man ho chu, ki download hita chu, kho lou pi na. Kei vang kei channel a pat na chu ka koi nom talou jeh a chu ka delete. Na thusei nau khat cha um te he, madam, ka vet le. Lhomcha kiphun ho bou bou um e. Khat cha na thusei na. Ni thum bou ya na. 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights an ngol na chu aum in. Adang ala achaina chu ipi ham kana download na hiche i kihou ding nikho chu kana ngai lhung chu. Achu khu, ahile, tuhin, Bethsaida Ministry hi thilou ding, um den ding natin. Ahile, mi khat na ka taopi ding, ahilou le, thil ipi ham khat na bol ding hi ahile, GMFDI min a na bol ding ham, Bethsaida min a na bol ding ham? GMFDI, GMFDI min chu hi dih pon tin na. Chi Pathen natohna chu, ei ti a hung kichepi hi a. Min taona ngaichat lou le, Pathen eipeh lou le, hoiya kila ding ham na. Pathen in an sol a, taona ngaichat le chun ka taopi ding chu le. Iti chu no kati thei ding. Ahi chu thil dang dang na bol ding te hi te le chun. Mi na ka taopi ding chu ahi nan, thil dang um in na, thil hi ahung pilhin teng le hin amin anei lou a, apoimo teitei na. Nang jong hi, hey, tia kan kou thei lou chu. Hoinu Touthang nei hi a, nu Hoinu kan ti ham, evangelist Hoinu kan ti ham, midang jong, midang hon itia an kou ham na. Gamo taopi pi chu achom hita le, thu chom hita le. Na hung pilhin ding, ajeh chu, na in jong kiloi, mi khat le ni na hin poimo ding chu. Na changa hi thil na phat sia na bol thei lou ding na. Na loi ho toh na hung kipunkhom u ngai ding. Ahi cha chu kipunkhom na ding a, kipunkhom ding chu, sum le pai don na kati poi. Ei jong kiform na khat be um u te. Organization khat toh bangin, ministry khat toh bangin hile, kihat se ding e. Tia chu na hung kiform u chu na, Bethsaida Ministry. Ale, mi hin, hitobang ka ngaicha uve, taokhom na ding, ipi ding, crusade ham, revival ham, khat ka ngaicha uve ti ta le. Ahi chu khu. GMFDI langa na che dem? Bethsaida Ministry langa na che dem? Camp crusade bol ding aum teng le chun na. Camp crusade bol a chu ka che ding chu. GMFDI Pathen in chulai a khu vahchoi la lamkai ding a eikoi hi a na. Chuchu ken GMFDI toh ka kikhen na, don lou a ka um ding chu Pathen in pha sa lou ja na ka pha. Ta chu kei chu ka on. Hello, kei nanga program khat ka nei lou chu ka che ding. Tun hilou na, madam ka thusei na hethem lou hin. Tun ken, hilai mun a program khat function, Pathen houna toh kisai a program lentah khat ka nei ding tai na. Nang le na seijui, nang le na loi ho chu kan kou nom chu. Thusei ding jong, la jong nei sahpi uvin lang, chapang ho jong nei puihoipi uvin lang, upa lang ho jong thu nei hilpi uvin lang tia kan kou ding ta chu. Ale nu Hoinu kan ti thei lou ta chu. Na, GMFDI Ministry te kan ti ding ham, Bethsaida Ministry te kan ti ding ham, chi hi option hin. Nang hin kou ding leng, nu Hoinu, na GMFDI pi te toh kan ti ding ham, na Bethsaida pi te toh tia kan kou ding ham, hoiche pen jo ham, ti kan sin, kan doh nom e. GMFDI chu Pathen vahchoi la sahna, Pathen chu hi a na. Dang vang chu, keima personal a ka che ding ahi. Hitabang kouna chung teng le vang chu lam ho toh jong ka kijah to diu hin. Ken tabang bang program ka nei in, ka che ding ahi. Kati Bethsaida Ministry jong la kho lou, GMFDI Ministry jong la kho lou. Ni dei dei a ni kou thei u. Kive kiha ven ngai lou pi, free ten sei tong pi a sia na la di lou na. GMFDI ten jong, chin kholo din na sei chu la. Vajang langa, Vajang chu keiho khoban che le chu. Vajang a jong camp ka bol uvin. Pamang kiti khat ahung in na. Hita sei chu camp a bol chu la GMFDI ten. Ahi ti tobang a hi nangin camp bol di le chun. GMFDI min in na bol dem, Bethsaida min in na bol dem kan ti tu he. Hoinu chun hi veve chu la. Langkhat a chu GMFDI ten program a la uva, ga che uvin ati le chun, GMFDI min a ka che ding ahi na. Keima personal line kou le chun, keima a chu ka che ding. Bethsaida na che ding na. Na sei nom nom. Ajo le, ka CNCP ni pian sei khat ta dem ti. Hi chu gel ngai poi. Thu ta sei di. Pi sei dem. Pi sei dem chu chu. Na um dan hi, na um dan hi na, hita kigel di le. Manipur State Cooperative Bank ti hi, na, subsidiary of SBI ahi na. Nanga jong hi Bethsaida Ministry, subsidiary of GMFDI hi ham, ahilou le altogether different and separate entity hi ham. Chilang chu ipi ipi ang do agil ngai ham sa. Do ngai to madam. Na hina kiche ta khat sei to GMFDI na tahsan chu kihe, thuphon na tahsan chu kihe a. Ai jong le khanglui te na sei khat um chu le na. Naosen khat hung pen a hung pen ta nga la hi le. Akinung sol lut thei tapoi. Na. Numei le pasal kingai chu akikhen thei in. Ahung kichen teng u le akikhen thei tapoi. Keiho pau in hile, mihing dai koiman kai thei lou na. Mihem hi adai kikai thei poi. Kiti khat um in. Nang hi mutated, mutated GMFDI a pat a, khatvei hung kikhen sa organization ministry khat na hin phudoh hitan hiche khu. Aum den di he, thi lou di he na tin na. Nanga dinga hoi chilang jo hi, nanga dinga close jo am kati chu. Pathen ani nia Pathen ho chu la hilanga jong thuphon um thei, hilanga jong thuphon um thei, hilanga vachoi le sa pui hoi dinga nan seu na tin na ka che jin. Achu kihe chu la koima chan ama lou pia. But na hina khat nang ministry phudoh khat khu na. Ichan a na chepi kigo nam. Example ken jong tua, tu chung i kihouna hi mi alak langa na ve di hin revenue khat ahin an di hin revenue jouse ministry a dia hin pe nge kati. Ti nom ta leng na. Ka hin pe thei dem. Na ministry, Bethsaida ministry kithopina dingin, tua i kihouna episode a pat na revenue um jouse dollar 100 200 ka he poi hiche khu Bethsaida te hin kithopi nge ti lang. Na la dem, mai lou le. Ka pipu, ka sifu, GMFDI pe jo te na ti dem. Bethsaida ministry chu khat, iti sei de ha. Ka sei banga chu simple, imacha um lou ahi jeh a chu sum jong chu ka la lou mai thei. Ka dei lou mai thei hi na um dan chu. Min hin pe ti le na la lou le chu thil di ta lou chu. Nang mi koma na thum hi lou in na, min in pe le chun. Ipi ham min ngailutna thil an pe le bola na la da di. Ape ho ding jong gel ngai chu la. Atamna ka sei hi, serious ta na. Mi kithopina nang jong na che le na va le na. Nang in na dei lou jong le. Ana kila nang hoilai ham khat a taona na ka man teng le, na taona na man na mun a mi agenthei alengvai khat ana kithopi in tia hung kipe thei chu la. Hiche a siam lai pi um am. Hello ha. Hiche a dingin sei nom lou ha. Na kihum cha khe sei ta do. Ha? Boi lou na. Ale Bethsaida a kichai tai um ta poi tai phondoh jeng da ha. GMFDI langa ka lut in Bethsaida hi post kime ahi tai ti ding ham. Ahilou le control shift delete kime ti ding ham. Ma. Ha? Kom hi tai chu thi thei lou di, ka chepi jin di hi. Chi langa jong ka jao di, langa jong ka jao di. Pathen in phasah le, nikho khat le, len thei, phasah lou le, mang thei na. Keihon phutdoh jong leng, Pakai in phasah louva, tao ding pi lou le, athi tabang ta chu la. Ahilou le, Pakai in phasah a chi hi, hoitah a na chepi di hi. Atia, i tohsah le ka toh di. Pathen in tu chunga chu ka natoh thu asei lou jeh a chu, kei jong imacha ka gel thei lou. Chilai na bol chu na dalhah ding lai a hoitah a nam di ti chu asei lou jeh a chu. Kei jong imacha ka sei thei poi chu nam. Hitai kikoi mei mei. Chivang hi. Tua na thusei vang hi. Hetthem ahai, mit tam la nu tobang nahi. Hita khat jong di, khat jong di. Ei mela khat ana um chu na, mit tam la nu kithi doh loi jin an jol le na nung hin jui ding mi hung tam khan te. Nu hoi nu jui nom hon koi hoi langa jui de ham. Hi left langa jui ponte, jui ponte, kei mi jui ding kei poi e. Mi jui ding ti um chu na. Crusade mai ko la vang chun ka chi de mi jui ding kei poi e kei. Madam, mi jui kiti hi na ni hethem lou. Tun na kithopi de khat um chu la. Camp Crusade a na chi ahile, numeite koma na sei diu mintin. Numeite hilou pasalte achoma sei diu mintin. Numei pasal bana khosung khat a na chi ahile chapang ho na vetup de mi poimo di. Ahile aphat mo le vachoi la sa jong hung ngai hen lang. Um chu la gospel ministry. It's a very good thing, gospel ministry na. A disability lang chu pang lou di, thuphon lang chu thu chom ahitai. Nangin na thusei mo mo jong min, na o hi na long hiu heu chu very ngainom um tah khat na thu na sei. Na sifu pi, sin si pi banga tong but but lou intin. Na o nem chu. Masai i kihouna bang chu, ka in ko ti nge nge, na kihoupi nu hi, alunggel angaidan thu chom hile. Atahsan thu chom hile, a o vang ngainom aum e ti. Na o hi, nunga lai le chun golang o ngol jeng di chu. Kidonbut ti ho hi na. Ti nom sa. Pasal hon hung jol te le, nom i nom hi jong le chun, ka nom poi, ka nom thei hi, tin. Item khan donbut le chun, mi chu ana thi kigo di ta chu. Anop lou vangin, anom khat sangin, a o chu ka ngai nom jo. Chu, ahi lou thei lou e. Ahile, GMFDI hi athin, hilou. Bethsaida Ministry athi toh ven koi phot tin na. Aum talou hitai, nu Hoinu jong, coma in akoi tai. Coma kiti chun he chu na, mihem khat, itobang teng le coma kiti ham. Hello, hello, kiti a, like, ko ipi na ti a, ko chili li khoi jong le feel talou ding na. Chi Robert in, Robert hi hiche lai tah kikhoi le ipi a feel dem ka het nom e, thuphon lai tah in. Feel lou. Feel lou. Feel lou din ti. Na khoi kha tam. Imacha ma chu, athi ta bong am bou chu. O pum het lou bou chu. Ahile madam tua, na loi te ni na. Na loi te ni tua, nangma, Bethsaida Ministry a thuphon khat ana um a chu na, thuphon kati poi, Michael Vantin nati u toh. Nana kihou uva nanungjui teni, numei khat le pasal khat um in na. Amani jong nang kom ahin jui tha thau tam. GMFDI chu. Keiho eitia GMFDI mi ngen kahiu chu. Ale, san kibang ngen kahiu chu. Hitin sei tina madam, nang het dan in ken, nu Chinkholot reply kan bolna video hi ana ha viral mama jeng, gamtina viral na tun jong lakh le 1.8 lakhs views lang ani tan, mun din gamtina sot sot in kishare in. Hiche hin GMFDI te ichan ham khat a tohkha na mu am? Atohkha hi chun. Atohkha iti dola chu comment jat jat. Lo, iti dola tohkha na hen am? Na thusei chu i lungnai chu la, mi lungnai chu la. Ajeh chu, amaho jong chun henge, keiho jong ka kithem mo chu. Eiho jeh ahi ti chu ka sei nau chu. Hijongle, khat le ni chun, evangelist ho, evangelist nati ho chu na, pohnatna. Pohnatna nei chu la. Chu, nang jong chu na sei. Pathen lunghang thei chu la. Pathen ka min, Pathen, min keiho theng khat Pathen ho chu na. Min theng khat chu nangin hitia na sei chu ve chu. Amin theng, keiho Pathen ho chu na, keiho Pakai Pathen chu imacha tilou ding. Ana ho kiti pon. Nang chu kahin include, nang hi ka deilhen choma kahin koi tai ti to ngai na. Nang hi houlimpi thei a na um jeh a chu. I feel very bidam. Nang a hi nom chu madam ki close na khat na. Houpi thei lou mihem chu ipi ti kigel ding ham na. Ase apha hijongle kihou va mipi ten a decide thei chu la. Ibola otong but but a ngal tun tobanga, pulpit chunga kipau pau ding ham na. Pakai Pathen ngaima di chu kasei pon kei hi. Keima ka room a, Pathen Bible theng chu ka kisim jinga, taona ka kiman jinga. Tua ka umna mun Chhattisgarh gam a hin houin aum pon eimi ho. Eimi ho family nga gup lang ka um uvin. Adang Khasi, Jaintia le a koi koi ho na. North East Fellowship ti dan a khun ka bol uvin. Lhakhat a khat ve ham, ni ve ham khat, mi in a itin ka kikhom jiuvin. Hichang chu phat sia, ana kikhom ji kan Pathen ho lang. Hijongle, adih lou lou a, Koubru, koi koi ham, ti ho hi ka pom lou ti thu hin. Aban le, dih kasa lou mama hi, thilha kiphong, kaosi kiphong, anop le son neo na kiphon sau. Na lung han han au min na lo sau no le. Pastor Demthang ni ti ham, Demlal ni ti ham. Amaho loi kahi ve, amaho loi piangtha lou na ti sau. A video jong ka nei na. Ni khat ni le. Chu keihon ka bol thu ana gel ji uva na lunghang ve ana. Ni khat ni le kaosi khat kiphong ding. Ni khat ni le kana nga tua kana gel gel chu na. Ni khat ni le kaosi khat kiphong ding. Koi ho ni ham ti le. Muan jo ka he. Chu chu na hilou le iti a sei dam sir. Nang chu kau na hilou le chu sei nai sai lou te. Ase, ale son neo chu kau ham. A kau kau lou keihon ka het nong, thilha hon a kau hon a sei a le min a sei. Video a mi chu la. Acha, ai chu chu mon a sei sai lou pi chu. Keihon ka sei sai lou pi chu. Thuphon hita, a kiphong ho jong hi independent ana kiphon sa lam kati nom chu hichea chu son neo ho loi, Demthang, Demlal ho loi tia khu, Chinkholot hitia mai tua, na ja ta va tun aban kisei sa da ta de ja cha jong um e. Aban a sei di, a kiphong pen a sei di le sei lou di chu aman a control ham kati jin na. Ahile, adang ha sei di ti jong hi, ipi ha, nang koma, nang hi sei thei pen khat jong nahin. Bible in, Bible a jong kisun in na, na tao teng ule, hoilai lai mun a tao uvin ati ham na. No hi lhang phong in, lhang phong in Pharisai te tobang in na tao uvin ni hijat kitao tai, 1600 le, na tiu ham, 1060 le na tiu ham. Niseh in na phong ja jing uvin, ka tao uve ti hi phong ja ngai ham. Guhthim thim a i tao khu a meaning um jo lou ding ham. Mi koma, mi GMFDI seise khat um ahile, ipi na het ham. Tu chana nampi a dinga ni 1000 val cholnga lou a kitao hin het lou ham, ipi ham. Ti ho vel chu. Dih hinam chi. Chu mihem kibang lou hin tin khat le ni thusei a kon ahi na. Tia chu nangho jong na lungthim u ham na chu, na lunghan nau chu khat le ni nan seidoh ji tu ja. Alhangpi a mi jouse chu kidih pon. Hiche sungden a tao chu henge i na chu kibolna chu. Ken jong taona room kinei a. Hiche taona room a chu guhthim a kitao ji hi a. Ahile isei banga chu laimun ho hile, Pathen in achom be a, Israel te Egypt gam jona gammang lah a ana pui tabanga chu. Hiche thusim jong chu um kha lou, um jong um kha talou. Tuna eiho jong hi, hiche tabanga chu Pathen in inam atundoh di jeh a chu, hilai mun a hin tao khom uvin, taona mei mitsah hih uvin ati jeh a chu, toh le tham tamtah kidalha a, Pakai in nampi phatthei boh atundoh di popo le tia hi, niseh a kiche chu, taona mei na mitsah lou diu ti chu, thuphon, Lhagao Pathen in hung vil pau in asei jeh a chu, ama thupeh kinepna, kichepi hija, Canaan gam jon dia gammang a apui chu hita louvin, tuna hi Pakai in anam deilhen te atundoh na ding chu taona a ipui u chu. Hiche vannoi thusim khang a hi hoilai a ijah kha vang. Tua jong inung jah kit lou diu chu. Koi nam ham ni 1000 le, tua kum 3 lhing di ta hila. Koima cha um kha lou chu, vannoi leiset thusim a hi na. Hiche chu eihon thil apha louvin la pou tin, Pakai ithangvah nau, ikipa nau joh a hi ilah ding. Hiche ikipapi joh diu va, Pakai mina kati. Thil kidang kum 3 aval tan. Kum 3 aval tan. Kum 3 lhing go ta na. Kum 3 lhing go ta, cholnga louna kitao jingin, hiche, hitia kitao jeng hiche thilsoh aum tai. A result GMFDI a taona, a result taona ga hiche hitai ti khat le ni in sei temo. Taona ga ngen hila, tua nomtah a ium thei u hi. Hilai mun khun thuphon um hi an lang kitao hile. Eiho hi Manipur a cheng ding a ikigel u ham na. Gal hung kipat chu ve tong o. Meitei te chu eiho mati ham. India ten panpi nalai, eiho kon ipanpi u ham na. Hiche Pakai in, lai in Meitei khom na gal u chu keiman kadou dei bou, nangho hi na, najona diu imacha umpoi. Tao khom uvin, keima kipana um uvin, kin na gal u nasatpi nauvinge tia. Gal isatpi u chu la. Volunteer ho, VV ho Pakai in akithopi a, umpi a, Lhagao Theng in umpi a. Tuni chan geiya gal ijo uva, thipchan a ium thei nau, la isah thei nau, itao thei nau, inop nop a ium thei nau chu. Hilai a Pathen thupeh ni jal uva chu tunia Manipur a hi nomtah a ichen thei u chu me. Hiche hoitah in gil lou hen sa. Ikipapi di dan dan u hi. Kipa mong mong diu. Hello. Thil hi agui nasei u hi alhing lou khat um chu. Pathen in gal isatpi u, Michael in, Michael Vantil in gal idoupi u, nati uva ahile ibola i homeland muna ding chan gei idoupi lou ham, ibola afarak tah a ikoi u ham. Jou le jou lou, meichang la kinei lou, Pu PS jong asei tan na, boi lai tah a meichang inei lou hi, Pathen thilgon ahi ti ham, Pathen vangbon ahi ti ham khat nasei in. Hiche pi hi, jan mang ham o ka thu ja pi hi. Pathen in na, eiho khatna ijo lou di jeh uva chu, nangho tao khom uvin, hiche hi na gal satna u hi. Pu PS jong khu, gal pathum a che go jai vanga, chilai hin touvin, na front line chilai hi. Taona in na nam mite toh tao khom in ati chu la. Hiche jal a chu tunia nomtah a imu hi la. Eihon isat diu le, ni jat ni ding jou diu ham. Ni jat ni ding jou diu ham ga gel tang o. No, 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 no. Pu PS, GMFDI Meitei tamtah te, Meitei tamtah hung kon jeh a kicha kinunglen jiu na chu Pathen natoh hilou ham na. Central Force Ahilou le Langching te. Langching te hi, thilsoh Langching te jong chu Pathen in ana huhdoh chu la. Pathen ahuhdoh, ahuhdoh poi kiti poi na. Hiche hi GMFDI ten min phatna na kila pai pai uva le GMFDI jeh ahipoi. Ti hi kisei nom hin na. GMFDI jeh ahipoi. Ti chu sei hih tang o. Ajeh chu lai khu Pathen thupeh nitna hi chu. Lai a hin tao khom uvin ti chu. Athupeh nit jeh uva chu mun chom chom a jong itao chu. Ibon uva itao nau na chu. Ibon uva itao nau na chu ma. Hilai a kiti lou le. Acha. Ale nei na, kei na khat kibol lang leipi ti di. Ale hitin thil han dong nge. Nang na iti na bol thei di. Ka bol thei in khat ka kisa. He hung ven hop 20 pi ve lang. Donate ni bol ve lang. Thei lou ve, thei lou ve. Chuche nati ham nam lamkai, hou lamkai hon. I tao khom ji diu hita peace ground an bol va vel ijat na bol doh vam. Vel thum tao khom chu la na. Tuna chu lai khu Pathen thupeh lou hile sotna kichai di ta bou chu. Pathen in tao khom vin ti jeh a khu hung uvo ti koima cham lou kiho le kiho kingaito ma chi kei bou chu mi. Ipi ti lai mun ji he kati da diu. Okay, lai mun ji he tu iti tu kasei da diu. Soneo thuseina khat kana ngai ahile. Masang lai. Ahi, tu me. Ve to ngai to, mo lunghan pai pai ta. Na oso hi kilom lou chu lunghang dinga. Khat. Ka lunghan hi lou chu la di kasei chu. Ve to, Soneo thusei khat ka lungthim a hung kilo khat um in na. Masanga hi Babat khu apao teng le kija lou chu aman tang hita ngai a. Thanglen sin tan sei ji chu na. Tulai hi a Babat thusei tah nge jong kija ta chu. Akhutia hile Thanglen sei hi natoh na neilou a um di ti khat na. Job le sung hi ding tai ti khat sei ne chi ka gel le. Ajeh chu Babat in kang cha cha mi ja lou ding a sei chu Thanglen sei angai jai ta. Hiti ti tai ti an sei chu. Tua sei ding um talou di chu khat pa jong chu. Eu jeh a hung kikou teng le. Hello ha. Na hung kha lou jeh na pum het thei lou. Hung jong hung lou di. Pita doi ai to ba hung kiman di tin na ka kichat tho jeng ta chu kei a, amun mong mong. Ade, na gel khel dan, na gel khel dan dan chu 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 chu. A mong mong in nang ta, nang to, nang to, na fial na gel. Nang to na kihou kihen lang. Sir hung o, nom na sa di he khat ve beng velin tin. Na gospel la na sa to ma to na oso to nin jo le chun. Ka hung mai thei he kati. Ajeh chu convincing khat um chu la na. Word of convincing. Ipi na tahsa lou na hung velang kivet tau. Ipi bola gala pana na mo dem dem ham. Na duchan ham kiti. Koi hung mo mo dem. Talo. Ngailutna na kikou, na kikou kou jeng hi a na. Ngailutna chu AK-47 to kijo thei lou chu. Ahile. Tua in jo na sei Robert, Robert nin asei chu na sir. Tua ni Robert nin aginga asei doh thei lou jeh chu Thanglen se evangelist pun aginga mipi jah dia asei hi bou chu. Chu khu mi tamtah in Thanglen se evangelist pan ama dei dei asei hin te ti jeh chu. Ama dei dei. Nan koi le hung ti jeh jeh. Ama dei dei sei he kati, kiti lou in na, mite sei dan kana ja dan a chu. Min asei jong um jeh chu. Baba sei chu masa kija lou in Thanglen sei ta ngai a. Ale tua hi Baba thusei ta jong direct a kija thei ta hi phat na. Thanglen sei ipi bol ding tam ti kha na. Ahi chi lang jo a na. Ama hi jobless hung hi ding tam ti. Direct a, direct a na. Ama khu direct a kichi thei lou chu, ajeh chu hagin jou lou hin tin le. Mi hon complain bol jing phat na chu naicha koi phat na chu themkhat khat kija thu hi a. Ale doh, asei ging um lou chu hi thei lou. Pakai in ama jong khu alhen hi chu la. Hitia phongjal dinga na, ama alhen a. Athujih dinga, Pa Mangneo athusim dinga alhen a. Da Pastor Thangneo chu, mipi kikhop masanga jingkah asih le, aman taona mei a, acho chu. Achangseh a ding khu pamo pu na pia. Tu chunga kei Vahchoi la lamkai dinga ipi kit na. Aman alhen lhen ho po khu na. Aman atun chu atun ho chu. Amama nang hi Vahchoi la puihoi den na kilheng hi le. Na mo che che lou mai thei chu na, na panmun khat na dei chu na. Hi ham. Ina tim sir. Nang jong Vahchoi la pui dingin na kilheng hi le, na mo che che lou ding chu na. Nang hina khat na dei chu na, chanvo khat. I suhdet hi chu. Amasa chu, i chi jeh a i pan ji vanga chu suhdetna um lou na. Ta chai jong kichi hi jong le, ko lou hi da. Tua chu aman, i suhdet nei phat na chu, chilai chu first priority ka pe te te. Ahi chu to kibang chet na khu houbung in evangelist mi apia anam det tiang le evangelist kiti hin na. Tua khat nang ho teni to banga hi min apia thu ti ho hi thu la lou sales style. Tu chung na video hung viral na, adang dang jong na viral kei to i kihouna bouseh hi pon na viral hi. Adang nangman na bol ho le kei to i kihouna. Kei to i kihouna kei channel bou hi louvin midang ho na YouTube bol ho ahilou le adeh in Facebook langa hin kei video apat in kei channel apat in ala douvin aning kom kom na ahi, ahoi lai lai ham khat. Kolpao kisei ding a malai ti da ham na. Agilna la, agilna, athugil lai lai chu ala doh uvin, agam tin ahung kithe thang tan ahile. Comments la dunga jong kamu in, Touthang jong hi da le pha di ti ho vel na. Hitia chu tamtah um in nang jong kathu ja dan a ba le. Hiche na video hung viral a pat na, na be na phung te, Touthang te hin. Ichan ham khat a boycott an bol u ahi ti khat jong kijai na. Hiche chu iti dan ham. Viewers ho dingin hin hilchen ti mo le. Kei jong hi thu hi kaha kon lou jin kaha het pon ahivang chu ka group khat uva hi an post u chu. Touthang, Hoinu Touthang kiti Thang kho jousea Pathen thusei jong lutsah tapou tin, Touthang khoa jong ichensah lou diu ahi. Le, kei jong kagel ahile, phat chomkhat kah chu kalhase chu ajeh chu, numei, noti nu, ajon pet tah a kiman nu banga chu, nei jachat piu hita le, ipi ba kisei ding ham na. Ipi ba kisei ding ham po kasa poi. Kei ka lhagao chenna ding jong van khopi aumin, leiset a jong chenna ding gam lentah aum nai. Hijeh chun, kalungneo poi, kati ahile, kati. Chuchun, tua kachenna jong hi Touthang kho hin. Pathen phasah le, ka address hung kikhel maithei. Kikhel lou maithei. Hello, hello, madam, tua nang hi na, Touthang khu nang nahi ham, najipa ham? Kani hon na kahi chu san. Acha, Touthang le Touthang nakichen u na. Ahile, tua nasei chu WhatsApp a mi khat aji ham ahilou le Touthang phungpi na. A Touthang phungpi ho a pat a hung hi ham? Mi khat toh lunggel gasei maimai bou chu. Hiche ho pi, hiche ho ja ding le kei jong sot a kathi talou dam. Kei thannom jong dimset a. Abo, abo. A Touthang phung a lamkai ho chun na. A Touthang phung lamkai a phungpi ho chun hitia sei ham kiti. Thula mo hiche ho vang. Ahile among mong a tua nasei dan hi. Tua nasei dan hi na, nang jong nahung kilhaset toi na. Itobang in mi mo jong le chun nabe naphung in nan mo dalha thei lou. Na thisan chu ipi ti kidalha dam na. Na thusei dan hi, na Touthang te tin, hitin in sei tauvin ti dan hi. Pu Jeff a kai la sa. Leiset a lhama in leng vai jong leng, tonsot Pakai chu jo bel tange. Ti ho, ana ngai le chun na. Ai chu, na ho da. Kho kasa di lou, kho kasa di lou pi sa ji chu. Kin thilse kabol lou jeh a na. Chonsetna, thil phalou kabol lou hi jeh a chu kho kasa di lou. Mo a, chomkhat ka min, iti ham chomkhat. Touthang khoa nachen chu, Touthang hon akhon khen na, nadeldoh ding te jong le, na sin si pi umna chu la compound lian tah nei hoi lai lang khan gam a choi kiti kijai na. Hichu ho lai kasei ding. Chenna ding, chenna ding leiset chung hiti lai a. In mun jong kanei. Ale nangin na, hiche, ipi jeh a na, ipi jeh a, iti lai a pat na, hiche GMFDI thuphon nahin hetna, nahin tahsan pan ham? Chuchu, kan sei ding hung sao ding o. Ya, kholou. Ka thusim. Asom nangin sei le chun. GMFDI thuphon kahin tahsan hi. Kei hi, kaneo a pat na hi, Pathen thua kahung lunglut chu. Pathen thua kahung lunglut peh jeh a chu, kanungah lai a kapengthah lou lai vang a chu, nikhat le thum veivei hi taona kana man ji chu na. Nungah chapang kahi chu. Ala kakho houbung a jong chu, houbung a lhacha chowkidar toh Sunday school teacher hi. Kaji nei toh ka akan pu a ka ala youth secretary. Ahi lamkai ho ngan a kahung pan tou peh hi. Ale kahung ji nei jou, kahung ji nei jou va jong kipengthah nailou, ahila kum 30, Game Village a kaum uva kum 30 kahung lhin a kahung pengthah hi. Hiche jou a pat na hi, Paul in, Paul koma Pakai in asei banga chu, masanga nakong hi nangin nakigah ahi, tua pat na keiman kagah peh ding, nang nopna hilou a kei nopna nache ding tai ti banga chu. Kei jong kum 30 kalhin a kahung pengthah jou a pat na hi, kei deina mong mong hitalou na. Kei dei chu ahile, iji cha toh nomtah a hinkho man ding. Nomtah a sum le pai kihol a, nomtah a iji lo a, nomtah a hinkho man ding hi. Hichu kidei pen ahi. Hitia chu hung kium ahi. Ahivangin, 2006 Christmas 25 ni a kahung pengthah ni a pat na hi. Kisei ding ham, keima dei dei a hiche thei talou. Sepai hon parade na bol teng ule, pisi mur na ti banga chu na. Chuti banga hi, kile hei jing ta chu o. Ka lunggel chu kile hei jing. Ka hinkho hi la jong hin sang ting, thu jong hin sei ting. Hitabang in um nge ti chu, ka manga jong ka mat pha lou. Ka kigel na lou nga nei tan. La sah vang chu ka hinna tabang na hi na. La kiti hi, la na ka toh jong le ka sah, en ka hon jong le ka chi jong le, houin kai jouse jong le ka sah hi. Tia chu la a jong hi ka pengthah hin, ka hausatna Pakai hi la a khu ka pengthah hin. Hiche jou a kona chu, Pathen in ka lhagao mit avahsah phat na hi, kana sei ji banga chu, chunglam in nom le loupi gotsa eikoipeh u, eimusah phat uva chu, leiset hoina le loupina hi imacha hitalou. Ajeh chu, itahsa mit bouvin leiset hoina le loupina hi ana mu a, otchatna, hausat nomna, lungthim tahtah ana kinei. Ahinla Pakai in ka lhagao mit avahsah phat chun, chunglam a in nom le loupi gotsa eikoipeh eimusah phat na chun, leiset thil le gou, nei le gou ho hi, hoina le loupina ho hi imacha hitapon. Ho hi imachan ka gel tapon. O, iti tale, ka sopite jong kei lhunna mun a chun alhung thei dem ti chu, hiche bou chu kei lunggel hitan. Hiche nikho a pat na chun, lhagao mangthai, pengthahna neilou, lhagao mang ngailutna burden lentah le nam ngailutna burden lentah chu Pathen in kei eina koipeh ahitan. Hiche chun ka hinkho in pui ahitan. Hijeh a chu KNT jong kahin holdoh a, KNT a kahung jao pan ahin, 2007 pan ahi. Ahile, pengthahna huhhingna thu jong hi, lhagao mang ngailutna, nam ngailutna lentah kinei phat na chun, in a jong hin ka tao hi ka chim thei tapon. Ka kap kap jing in ahi. Ahile ka taona thupi pen chu Pakai, lhagao mangthai atam jeh a neimusah tan, ken la imacha ka bol thei pon. Ipi ka bol ding hitam, ti hin Pathen koma ka tao jin. Hiche lhagao mang ho hi huhdoh louva leiset a hi ipi bola ka hin ding ham? Lhagao mang khat beh huhdoh louva ka hin sangin, ka hinna hi la jingin ti hi Pathen koma kana taona peh chu hi. Hiti chun ka hung taovin, Lamka langa taona mol ho jousen ka che jin, ka kap kap jingin. Tichun, an ngol in Pathen koma ka tao jin. Ahile, ka chate jong neo nalai hi jeh chun, ka chate pengthah theina ding, ka ji pengthah theina ding, ti hin an ngol in Pathen koma, Pathen ka hin bon in, Pathen koma ka sei chu Pakai, ken na natong in lang, muntin a na thusei lang, na vahchoi la sa jong leng, neipeh chate ka ji, nangma lungdei a hinkho man lou vale, ipi ham ken na na ka toh lou? Min a Pathen thusei a, a insung jong kivettup jou lou, itile ipi ka sei ding ham, ka nom poi. Tia chu ka ji na chate chunga hi, nangman na na toh ding ahi, tia hi amaho pengthah theina ding, lhagao hinkho huhdohna ding ahi. Pathen ka bot bot jin. Chule nampi, nam mite lhagao huhdoh theina ding ahi. Pathen koma an ngol a ka tao tao jing ahi. Pathen in ka taona eisanpeh in, ka ji le chaten huhhingna anei phat chun, tuhin, hoilai a um u hen lang, hoilai a um u jong leng, lunggimna um talou na. Chunglanga amin u kijih ta na, amasa na thuphon va na sei banga. Chunglanga amin kijih phat na chu, Delhi a um hen lang, hoiya um jong le, ka lungkham talou, amaho jong Pakai in tahsan um tah tah eisempeh phat na chu lungmong tah a Pathen na ka kitoh a. Tia hi nunga taovin, tia hi nom tah a Pathen na ka kitoh hin, chuti chu ka hung che che a na. Ha, na hin ginchat, na hin mu pat dan, GMFDI context in sei te na. Tua na family background lang tan. Kan sei di chu, kan sei di chu. Ahile tia chu ka um a, Pathen thusei toh, lasa toh, chu jong Pathen in eiphut phutna hi, hinkho kan man ahi tan. Pathen eiphut ti chu eisolna hi jeng tan na. Hitia chu thu jong, la jong kan sa a, genthei tah a thu jong kan sei a. Abana chu Bible sim dinga i hung kiphut kit ta. Chuphat na chu minu ka hi chu. Ahivang a, i kiphut teng le hin, kon ipi sei jong le thei lou. Chuteng le chun Pathen in eisolna hi kati jeh a, ka che jeh a ta chu, ka jin jong sei, ka ji da jong le thei lou, midang in ipi sei jong le thei lou. Pathen in eisolna chu ka bol toh ka ahi ka lungnom si lou. Ta chu Bible jong 2018 a ka hung kipat na, 2021 a hi ka hin chai hin, diploma pat BTS kan chai. Minu hi nunga hostel a Lamka langa hin, genthei tah a ka hung sim ahi. Achu numei ka hi in, Lamka to Imphal hi chomcha cha ka jot ji, 60 to 70 speed nai ka lhei ji chu gari neo a hi na. Hoilai na bol ham, Bible school? Bible hoilai na jil ham? DTS a. DTS. Imphal. Salbung a na. Salbung. Salbung a, ECA Bible College a. Hitia chu hinkho hi genthei tah a kahin mat chu. Tua hi kahinkho man ho kagel le ken jong kangapcha tapon na. Hiti chun Bible College a kama jong boina tamtah kana tun e. Khatvei jong chu min camp a eikou teng le, che lou thei hilou. Kanom poi ti thei lou. Lasah ho vang chu ka ikhen in. Principal pan aphal lou jeh chun. Thusei hi ama koma kasei ji ding, khatvei nivei kasei chun kakiphat lam tan, ama phal lou ve ji. Ahijeh chun ama koma sei louva kache ji le ama jong lunghang tan na. Khatvei chu hiti hin asei tan, oja ni ahin sol in, half ma hin. Hoinu, Pathen thusei a nache che ding le, principal pan, Pathen thusei a nache che ding le, college dalha tan ati. Chu ipi a kagel ham kalhase lheh jengin. Minu kihi in, Pathen thusei a kichesa ahijeh chun, kichoh belap dia chu kijil ahi. Eihet them dem tia chu kana gel le, kagel lou lam beh a thu hung gin chu kalhase lheh, kakap in, na kasah lheh jengin. Ahile cha chun, Pathen koma kap pouvin kataovin dalha dingin kaum tan. Ahinla Pathen in eihoupi chu, Isaiah bung 19 tan. Naponbuh keh len in, nakihenna khaojang ho chu sutlha hih in, nakhom chu kutden in atin. Hiche phat na chun ol ol in kahung kilhem in kahung kai jin, chuchu kahin jouvin. Ahile chomkhat jouvin tihin kaum le gal ahung dei tan. Gal ahung um thei phat chun khatvei jong iseina in, Pathen in kamang a chun gal um ding eina hetsah phat na chun kei jong hi kamong thei tapon, gal um kit ding chu kagel le hahsa kasa tan. Chuphat na chun mitlhi longin Pathen koma katao jingin, Esther bung 4 sunga Pathen eihoupin, hibang phat khoh laitah hi nomtah a nam ding ham ti chu hin, ka channel a velou jong um ding jeh in na, themkhat detail deu hin sei nge sir ti kahin ngol na hi na. El anu, episode dang a cover te, tu chung hi, thil anem noi na, tua hi kamel chi tan, nikhat ni le cover tin. Tua, ipi pen ta nahin ginchat na, ipi pen ta nahin tahsan kha ham ti bou chu hin sei o. Nikhat ni le nang life story bol te. Hiche chu, a detail hin sei ta hi ning, kataona kahung kichai a, kahung kile a chun. Kakichai masa lai khu hung ngai tan, thuphon ho hung ngai tan. Hiche thuphon ho chu ken jong phone a kangai jin. Hiti chun, kahethem in, o, hiche hi Pakai a kon ahi ti chu kahe in. Chuchun kei jong kahung doh chun, hiti chun kei jong lai a khun, asot kahin sei leng, lang khun kache tan ahi. Pathen in eikou ahi. Pathen in eisol tina ahitan tin, lai a chun kache tan. Kaga lhun a, kaga lhun lhun chun, o, nom kasah dan dan chu. Thuphon ho jong kangai jin ahi. Ahile, kalhun til a ka testimony kasei ho chu, thuphon in jong, avel in ahin sei kit jin na. Hiche chun, Pakai in taona mol a ni 40 jan 40 kaum a, jan mang eipeh chu, Pathen in, iti a guilhun sah da ding ham, kamang a eihoupi lou a le, ipi a eihoupi ding ham na. Bible chang toh kamang a, Pathen in ikhonung diu, eina musah ho, ka testimony ho chu eiseisah tauvin ahi. Hiche ka testimony kasei ho chu, thuphon ahung um um teng le, hiche chu aban ban in ahin sei kit jin. Katahsan na chu adet cheh, adet cheh jeng tan ahi. Ko group a nahin tahsan sasa. Kahung kibulphu tan, nom kasa lheh jengin kalhagao jong anom in, akipah lheh jengin. Hiti chun Pakai in Old Testament a jong akitepna thon ngailou pa chu. Kakitepna, tahsa kalhen kanam mite a ding jong kakitepna thon ngailou hin, tuna lhagao a kadeilhen nam mite dinga jong kakitepna thon lou ding ti chu. Hia chu Pakai in kamang a eimusah ho, nampi a dinga thil khonung a ding eimusah ho chu, aban ban a hung lhung ding ti jong katahsan a, athusei ho jong katahsan a, aban ban a jong hung lhung jing ahi. Tia chu katahsan hi tahsan ahi. Tua nasei dan hi, nangin athuphon natahsan hin, CK Lord natahsan le natahsan lou vang chu, na confirm poi ti lai in kalai in. Ahile tua nan ngol thu nan sei kit a, masang jong nasei tan, kei jong mun chom chom a pan kana ja jin. Nangin jong, nangma ten jong nasei in, Nu Chinkholon in, ken ni thum an kangol jong le, kathi di chen in, sun 40 le jan 40 an kingol di, thu jo ahi ti khat ana sei in. Hicho hi nakihou cham u tam? Nang jong, na ga nung jot ta jeh a, o, akhoh tapoi sopinu. He u, nan ngol chu katahsan tai an ti ham? So, chu imacha kikoi lou ite. Understood ni jeng tai. Ngailut na hi. Ala in kisei, ala sa tho di le. Leiset ponin kiphel ha jongle, vanin hoitah chu keiman kanei nai, ti na. Hita chu nan bol hitan tin, akhoh e. Ahile, tua nangin natahsan tai na. Achom lam in sei tin. Ahile, hiche hi, ipi ta themgao lhem ahi. Koubru le Shiva hung kiphong kiti hi, Ipi a nang donbut dan? Kei tah in jong na, themgao lhem kati hin na. Kei hin convince di le chun. Kei chu apum tahsan lou, maban jong tahsan lou di chi kahin na. Kei hi, na ta, hitobang hi tia na. Hinjo a na gunda party u hiche ho te hilou va na. Nang hin kam them ta, jo kasei ta ma mai na o jong anem in, nunga hile chun kingol jeng di hin na. Ti chun nang, kei chu hin convince di le chun na. Hitobang hi, alhem ahipoi ata hi tia kei koma hin sei di le chun. Ipi tin an jol dem? Themgao lhem chu kan sei masat de ham? Themgao lhem iti teng le. Themgao lhem iti teng le, themgao atah jong um ti nai chu na. Phat bul a pat na hi, themgao ana um peh ahin, themgao lhem, themgao tah um in, themgao tah ho chu thusei hung guilhung peh in, themgao lhem chu chomkhat ma thah ji ta chu. Ahile tua themgao lhem Pakai Jesu Christa lhagao a hung hi bou chu tua hin, mihem in asei. Kei bang chu themgao kahi, kati a kasei le, kei chu themgao maimai. Tua hung hi themgao hilou ve, Jesu Christa lhagao a ama tah in akamcheng tah a ihung houpiu. Ahijeh chu chu themgao kiti theilou hin. Themgao lhem iti teng ahile, Pakai Jesun ana sei chu. Themgao lang chu isei le, atam in mihem tamtah um thei e. Ahinla chia adoi pen Pakai in asei chu ipi ham tia ahile, tua tahsa kahung ahitan, hiche Israel nam a ding, vannoi pumpi a dinga, Jesu Christa hung penga tahsa hung kahitan, kathi jou teng le, hoilai mun hijongle, tunin Jesu Christa ahung peng kit e, hilai chun Jesu hung peng kit tan tia akisei ahile, hiche chu natahsan lou ding u ahi, alhem hiding ahi ati chu. Tua jong eihon ihet u chu la America langa jong Jesu kahi ti um a, seijui jong anei a, China gam a jong um a, tulai tah hin ichan apha tam, masang jep ma chun eimi ho jong ahou jui, Jesu Christa chu numei in ahung peng tai tia na. Amasa chu gamtheng pen a hung peng ahin, tua hi gamtheng lou, China gam sutheng dinga, China gam a hung peng a, ama hi numei a hung peng ahitai tia. Anungjui jong tamtah um a, ahou um chu. Hitobang chu adihlou ahi tina hi chu. Themgao mihem meimei chu ahile, anatoh a kihe ding bou hi a. Pathen amanchah lam ti chu thu chom hin. Jesu Christa achom in ahung peng tai ti ho chu ahilou ahi. Natahsan lou diu ahi tia. Chule tu chunga lhagao thuphon a, lhagao khang ahi jeh chu lhagao a kahung ahin. Kanam deilhen nangho tungdoh a hung kahi. Tua nangho koma kakiphon hi akichai teng le. Na, chia sei tabang ba chu sei kit chu. Akichai teng le, koi gam gam hoilai hijongle. Jesu Christ, keiho gam jong lhagao vin, Pakai Jesun lhagao vin, ihung vil kit tauve, anti uva ahile, hiche chu natahsan lou ding u, alhem hidei tai, ati kit chu. Hiche teni chu kibang chet ni chu. Ajeh chu, Manipur tilou a Koubru pa lhung jou lou ding tin. Madam, tua nan sei chu na, nang hi nathusei kikal dan khat kamu in ahilou le, abon a, abulhing a nahet lou ham, nahet chet lou ham vang kahe pon. Nangin thuphon a hung kiphong lhagao pa chu kihoupi theilou nati chu na. Ama hung kiphong boubou nati chu na, in jo a chu. Hilou ham? Kihoupi theilou ti chu, ahile, hilou nang tua Bethsaida langa nahon, Michael Vantil koma Activa ho nakithum u, ka inkoteu van gam a min kijil u tam tia nahoupi u. Hichu ahile nakihoupi thei u ta chu, na? Nakihoupi thei u ta chu, ahile, in jo a nang nasei, hiche GMFDI a pa chu kihoupi ahi thei poi, ama bou in aphon ahin, keihon kakinung houpi thei pouve natin ahile, Pu PS Haokip na, Pu PS Haokip akihoupi jin. Na, Pu PS Haokip toh kihoupi an chu koi ahi dem? Achom ha? Pu PS Haokip khu an hou nom ji teng le kamipa anti jia na. Chuteng le khun adindoh teng le akoma athusei nom chu asei jia. Nagalmi te hoiya um hitam ti ho andoh jia. Pu PS in um tapoi hepa ati jia na. Hitia chu mi ahoupi nom khat in alhouna chu ahivanga eiman Pakai hichu ipi ham, hichu chu ipi ti ham, ti ham akidong thei poi tina chu. Keiho koma hung chu ahile vantil hi chu. Nahet na confuse chu sir. Keiho koma hung ho chu vantil hi chu o. Hilai a hung kiphong pa khu Jesu Christa alhagao. Ama chet, ama tahtah na. Ama lhagao tahtah na. Ama lhagao tahtah hi a. Keiho koma kihoupi ji ho hi vantil. Angels ahi. Hichu akikhehna nahet them lou chu na. Christa, ahile, mitheng Paul hi ipi ti hung ham? Ipi tin Pathen a dingin imacha ahi thei lou um poi ti chu itahsan u le hi jeng chu la. Thil hi kimo tahsan san thei lou hin na. Tua nang sei bangin itahsan u le hi jeng kiti chu, Nigeria jong pasal khat in, Pakai Jesu kahe tin akithat jeng in na. Ahile Jesu khat, Jesu hi lhem khat thi tan. No jong alhem lhem hi ding ahi tin la na ngai ma ding in na. In ka tahsan in. Ahile, tu hin a channel langa hung lut le na. TPP kana ji to ham. Ka ta nan sei chu na. Sei chin jep ta ta. Pi ta. Ilo tua si, Pathen lhagao, Pathen Pakai Jesu o ta ta hi a le. Atil in thuphon ahung um til lai in, boi lai te in, Koubru pa hung kiphong in, na Pathen un hat val val a i sol ahi. Pathen in, amipi, ami deilhen, anam deilhen te koma kiphong, thuphon sei dinga, Koubru pa iti dan an sol thei ham. Ti chu hin sei nge. Eiho hi ngol thet nai mu chu. Gal um di jong kigel pha lou. Ahivanga i melma teu Meitei te chu kum 5 lang ta chu akigot nau na. Cha khomu jamba akigot nau jong i mu tau chu le na. Mun chom chom a mo i gu thima kum 5, kum 6 lang ana kigu ngu ta chu. Ti chu eihon i het pha lou piu. Ahile amoi Koubru a kal kal jing uva. Taona aga man jiu. Koubru a kal kal jing u chu. Ahile, amahon eihon i het lou vang uva chu, amaho nam hi gal kabol ding u hi nei panpi uvin atia, sum le pai achoi uva, sana achoi uva, aga hou ji dan chu. Ahile cha hi, Pathen hing jing hin ahetna, eihon i het lou chu. Pathen in ei lungset dan u hi kidang chu. Ahile eiho ngol thetna chi chu, eihon, taona i man teng u le, ahilou le Bible a i mu ve. Pakai, eiho Pathen hi, leng jouse leng, Pakai ho Pakai, i ti chu na. Leng jouse leng, Pakai ho Pakai, Pathen hatchungnung tia i tao jiu chu. Ahile hiche chu, Koubru te jong hi Meitei te panpi dinga um ta chu. Amaho ahou chu la, ama. Amaho panpi dinga um ta. Ahile, Modi te toh jong hin kitho ahi jeh a chu India te toh Modi te ho jong hi Shiva koma tao jiu. Amaho jouse hi Meitei te, i melma te panpi dinga um u ta chu. Chuphat na chu Pathen in ahetna eihon kihe lou chu la. Hijeh a chu Pathen in Pakai ho Pakai ahina so ahung bol ta chu la. Nanghon hiche nam mite khu ka nam mite ahin, Jesu Christa hou nam ihiu chu eiho hi kichonse dih deh jongle. 100% Christian ihiu chu. Hiche ka nam mite hi, keima nam hi, nanghon natoh kha thei lou ding u ahi. Tia Koubru te, Shiva te chu akha hi chu. Chujeh a chu neocha khat na ahin so chu, amaho lentah a kigel u jeh a, neocha khat ahin so a, evangelist nu le evangelist pa anga hung bohkhum u chu, amani anga bohkhum hilou, eiho nam, Pathen nam mite anga hung bohkhum u chu. Keihon hi ka na melmateu Meitei te gal um ding ahi in tipeh uva. Amaho panpi dinga um kahiuvin. Hijongle na Pathen u anom poi. Chujeh a chu na Pathen u chu, keiho dia jong Pathen ahin, nangho sanga keihon kakichat uva, kagin uva, a anga kithing thinga um kahiuvin. Nangho hi mi vangpha nahiuvin. Cross a lhatdamna natoh ahung toh chun, nangho huhhingna nachang thei tauvin. Keiho hi huhhingna chang theilou kahi tauve. Nangho nam hi ka o, nangho mihemte hi ka ochat mong mong u ahi, atiu chu. Hiche Koubru te chun, na melmateu hi keihon kapanpi diu ahin, ahinla Pakai na Pathen u chun, keiho ihen chom tauvin, amaho hi kapanpi thei talou ding u ahi, tia, gal um ding jong ihung seipeh uva, surrender ahung bol u chu me. Amaho chun, Pathen in ahin sol jeh a chu asei u ahi ana. Chujouva jong Shiva hung kit na, hitia chu hung sei kit chu la. Shiva tunia amani hi Pathen in ahen chom lou hile. Shiva ti hin Kolte min, Pathen min ho namo pha phauvin. Kolte hin, eiho hin Pathen, Almighty God, achungnung pen Pathen, na. Lengte leng, Pakai, Pathen te Pathen, na. Tia i tahsan hi Pakai Jesu na, i Pathen u chu hin. Kolte hin Greek te tobang hi Pathen tamtah nei uvin, nahon, Lord Shiva, Lord Shiva nati uvin na. Lord Shiva hi Kolte a dinga ipi pentah Pathen ham? Na, hausatna, a Pathen lah uva dinga chu na. Kolte Pathen lah dinga chu ama chu alen pen hi chu. Alen pen ti umlou. Ama hi ipi, itobang a dinga aman chau Pathen ham? Kolte hin Pathen tamtah nei u chu, hausatna dinga na, Lakshmi. Ahilouva le, galte toh kikap teng ule galte jonna ding pipi a dinga Kali Ma ati um intin. Shiva chu nasei jing kei uvin. Shiva chu ipi Pathen ham? Shiva chu. Namo sei sei u chu. Ahi jong le, a Pathen ho hi, a Pathen lah uva chu, a thanei pen hi ti chu. Hi jeng A thanei pen ti um lou, ama, na, hita na sei le, na sei khel diu chu. Lord Shiva kiti hi, Lord Shiva kiti ama, Kolte a dinga na, destruction, thil suse, thil semtha thei. Ti ho chu, Lord Shiva chu. Ta hu, thil hi kimo sei sei thei lou na, Shiva, Shiva. Amin het mana chu Shiva mo hi lou chu. Pathen tamtah nei chu. Kolte. Kolte, hi chu, hi chu, di chu. Anop le, mihem jong kisuh thei. Nop le bul jong kisuh thei na. Durga Mata, ti jong min tin, Kali Mata, ti jong min tin na. Kei hi, ka het, hi chu, ka het chu. Sepai sunga, sepai sunga, ken Nepali chu la ka ha. Tin. I ka ha het lou chu, nang nan sei chu pha e. Hindu te Pathen hi na, jo ka sei ma bangin, nang jong Shiva, Shiva nan ti ti le, na network in a jo ji pon na. Hindu te in Pathen tamtah nei uvin, kei hi Nepali la, sepai sunga Nepali la na um kei hi jin, amahon Kali Ma ati u na. Kali Ma khu atahsan uvin. Ahi chu na het thei na diuvin, mabana amin na mo lou na diuvin na. Amaho hin Pathen anei te louva Brahma ati u na. Leiset sempa chu Brahma, Lord Brahma ati uvin. Vishnu hile, Vishnu khu leiset avengtu pa khu Vishnu na. Shiva chu hile, thilse ho, thilse ho na, lhagao phalou ho, thattu, susetu, thil semphatu na. Aban le, hitia, ipi tam amaho hi, Kolte ho hin, Pathen atahsan uva, ji neilou ding ahi tia kipedoh jeng um chu la na. A baba ho khu. Hiche ho jong amahon meditation abol u. Chu khu Lord Shiva tahsan na. Aban le Ganesh, Lord Ganesh atiu, saipi nou khat um ji chu la na. Ahi chu Ganesh chu le, na hinkhoa vangsetna, thil phalou na to ding ho jouse na, hiche ho aladoh thei, aban le Ganesh hi chihna thepna toh kisai Pathen na. Aban le Lakshmi, Lord Lakshmi kiti khat anei kit uvin, hiche khu ipi ham ti le, hausatna, minthanna le vangbohna, vangphatna Pathen. Abanin Saraswati kiti khat, Lord Saraswati kiti khat anei kit uvin, hiche chu le chihna thepna. Na het nam? Hiche ho chu kisei hi jong le kho he sal, laiya hung chu Shiva hi jeh chu kisei thu hi ana. Dang chu kho lou. Shiva, Shiva mo tia chu, Shiva chu ipi che lam tin he lou chu. Lord Shiva a hung kipon jeh chu kisei hi na. Chu chu. Aphai, amaho chu Pathen in, nangho nam hi, keihon, amaho, na melmateu ka panpi thei talou ding u ahi, na Pathen uvin eihin sol u ahi ti jeh chu. Tuna amaho ache jou phat na, amaho asei ding jouse, akisei chaisah phat na chu, Pathen lhagao tahtah hung ta chu. Hiche a test hetna thei dinga chu na. Pathen, Satan lhagao jong, Pathen lhagao tobang in aum thei ti khu na het vam ahilou le, na het kha lou ham? Achu ba kan sei di chu. Hichu het theina dinga, i het theina ding uva hi, evangelist nu hi, Evangelist lou. Kolgam a ana um chu. Evangelist. Kolgam a ana um hi jeh a, Pathen in chilanga hi tohgon anei jeh a chu. Hilai khu phung ta hung leng lha lou pi chu Pathen in sotna pan inam dia thil agon chu. Ahin guilhun sah di phat na chu. Thil jouse ahin suhto chu. Nek Robert jong khu anu oi sunga pat na ana kigon hi a. Aban evangelist nu chu chilang burden ana pe a, ahin sol. Amin la, amin in sei tho jeng ti evangelist nu nati chu ka pom he. Ti bukim lou, ti bukim lou ho, ngailutna burden ape a. Pakai in anem nunga ahung nom jeh a chu, ti bukim lou burden ape a, hiche chan khop khom a, chujouva Pathen in power ape a, lhagao gilou le lhagao dih het theina ape chu. Ahile, Pathen a kon hilou, lhagao gilou ho chun, akhut hita bol le, lhagao gilou ho chun athoh jou lou chu. Meisa hi chu. Keihon jong kabol u chu na. Hiche meisa chu lhagao gilou hon athoh jou lou chu. Lhagao tah ho chun, hiche chu, Pathen lhagao hi teng le chu, chu na asah talou hi chu. Hiche chu akihet theina, Pathen in ana pe masatna, chujouva chu Pathen, Lord Shiva le Koubru hunga chu hita abol le sa sa hon chu. Kan sei teng chu sa sa hon in. Lord na pansa tho tho a le, Lord CK ti chu ipi dan na ngai mau ham? Chalo, hiche lang hi, Chilang chu sei dau. Um ta hin sei chai nge sir, ka sei got chu na. Ka sei got chu kan sei chai di chu. Ahile, chu ama het theina pi jeh a chu, amani a um a chu hita bol le na asah hon chu. Ahile, Pathen in asei di jouse sei chai pi a, asol phat na chu, Jesu Christa lhagao hunga chu, kei na Pathen u, kahitai ati phat na chu tham hon jong le ipi bol jong sa sa talou chu, na sa talou. Hetkhen theina Pathen in ana pe masat hon chu. Hiche dungjui a chu, hiche nikho a sol nikho pat na chu amaho hi khatcha hung kha talou. Hiche Robert khu Pakai Pathen bouseh in aman a, adang in aman talou hi. Hichu i het thei lou jeh uva, Lord Shiva ho, Kau Bru ho bou va i sei u hi. Ahi hi chu kisei hin na. Ahile tua nang gel dan in, hiche tua eini hung kihou hin na. Masang i kihou jouse na, ajing nia, na CNCP koma na gachen, aban hitia um in. Tua hi nang jong Lord Shiva ti ding ham, Lord CK ham khat in, Mohan koma ga kihou in lang ga sei chen o tia na sol ham? Sol talou jen e. Nangma thu a na. Ahilou le, ka be ka phung te, Touthang ten hitin agel tauve, hung kisei chen nge tia na. Hitin nang so na gel ham? Adang hi poi na. Nang hi lungtheng tah a kan houpi na hin. Ahile. Chu chu. Maban a hin na. Maban a hin tua nangho GMFDI tahsan, GMFDI a ngolpi jeng. Chinkholam tia amin akipha jongle mi meithal toh vetkop ti ho khu amaho koma ipi thuhilna le vailhahna ti ding ham, itobanga kithuhilna nanei uvam? Hung kisem tha diuva jong naginchat nam ti khat hin seiyo. Chomcha in. Chu chu mo a chomkhat na val behseh jeh uva sei thu hi a. Val behseh jeh a. Ana ho na val lou ding ham in gamtin na suhcha vai u. Anang jeng jong. Na val behseh u chu sa. Nang chu thu chu min um ta le na, sot neo ho khu sot lang kipan tauvin tin, val behseh uvin tin le. Kei chu tua, sot neo sot lang kipan na hoi, old comer, kei chu new comer hung lut tha kahi ta chu. Ahile, IPP le, kipa um in na, hita, i nam sung u hi, tua eini kihou bangin, nangin, pumtah na tahsan, ken pumtah ka tahsan lou. Hijongle, kinel ding, i tahsan lou dan, i tahsan dan, i hung kihou thei teng le hin na. Um chu la na mi aji Christian, ajinu Christian, ajipa Hindu, Pathen chom chom a hou insung khat a cheng khom thei ve ti um chu la na. Hichu hi diu hi, thil hoi ahi na. Ana hon jong thingnoi lamkai khat mangcha hiche tahsan lou lou natiu jongle hithei lou ding. Ahinla, ana ho hin gamtin mi warning bol hih leu chun, gamtin suboi hih leu chun, koima jong GMFDI khoi kham jong asah lou ding na, seiset kham jong asah lou ding, thip beh beh cha, ama chama kokhu a lenglut ding, ahita kikoi jeng ding hin na, hinla. Mi hin proactive tah a pan ihin la teng le, mi hi aseise ho chu phek phek tia hung kiko teng le hin. Newton law of motion, Newton third law of motion kiti kha na, physics a na kisim. To every action, there is an equal and opposite reaction ti khat hi hung um ji hin. Kipa um in tuni, i lungthim a um ho chu hin seidoh in nang jong na CNCP hun dingin, na CNCP kiseisetna ho le nangma. Kaja da behseh. Nangma chung thu. Sei da jeng ta mo sir chu chu. Na, ka kama, kei jong, thuphon in, in pe tin gel jeng ven lang na. Kei a pat a hung jeng hitan na. CNCP thu kithemchanna ho le adang dang ho seithei dingin nang jong, ipi ham, soldoh in, thalheng in hung, thanopna khat ti ding ham, na hi mi ngailutna khat nanei ta chu hung kihoulim hin, IPP le i nam sunga hin, kitoh kilemna, kihetthemna, apun semna ding na. Maban teng jongle, min i ngaima ding khat sei jongle, thu han ngai, in jong Galati bung 5 lang in asim tan na, hiche hi jui utin. Eima lunggel toh mi thil, mi thusei akibah lou vanga mo lunghan ti hi aphachom poi. Nahon jong thuphon natahsan le kitahsan uvin lang, atahsan sese kikhom uvin lang, lam uvin lang, nanom nabol jong leu chun kho kisa lou hi. Mi gih da leu chun, mi seiset da leu chun ti hi. Tunia dinga hin sei, kei a pat a kahin belap nom, singjui cho teng le ahapna ba, ima khat ahap o tia chu kahin hap belap hin tin. Achaina dingin na, tuni kihouna achaina dingin, nanga kona, hiche kihouna ana ngailha ho, vailhahna thusei khat na. Hitobang ti, nangma, chomcha in, mipite, eini kihouna hi mi alak lak a na kingai ding ahin, nang jong nahung minthang cheh cheh in, vailhahna thusei khat hin sei o, concluding remarks khat. Tuni hin nam mite ho kahin seinom chu. Nama ang uva houlim thei a kaum hi kakipah in, kasei hil, kasei ding lou jong ijat ham um ding hin, hijongle angaidan nathem u hitin. Thil jouse positive langin lau hitin. Atahsan lou ho jong adoh, atahsan jong adoh ahi jeh chun ken kan tahsan dan le thil um dan chu kahin sei hin, nama tahtah jong um thei hi. Hijongle chu chu isei khom uva na, chu igel khom diu deina chu hung kisei ahi in. Chukit le, lolhin louna hi lolhinna dinga kalbi hi ti bangin. Samte thusim. Tu chung i thilsoh, thil umdan ho jouse hi, GMFDI lang ho hihen lang, adem lang ho hijongle, chu jouse hi, eiho dinga kilungtona thah beh joh hung hihen lang. Kei lunggel a chu, kagel hi, tu hi kum 3 hung lhing dei tan. Kum hiti chan, nam ngailutna mitlhi longa, tha le jung nikho tha, tamtah tah senga, mipi khojat, nang dinga, kei dinga, inam dinga atao hi, kipapi joh u hitin, tosot u hitin. Mi jouse la kiche jou pon, hung pon thouvin ti ho lang joh hi kisei hen lang. Injo oi pu mo ni nasei chu, adihna chu um nan ahinla, thil jouse hung kipatna hi, adem ho jeh ahi na. Keiho kholhangpi a tah khu kikhoma Pathen vahchoina kisa hi. Langa demna thu hung um teng le khatvei vei le, hiti joh hi tia hilchen u le, chakona hita hi, hung kilang le, mitthah te nupa banga hung kium ji. Tia chun nangho jong thip tauvin lang, keiho jong thip chan in um uvin tin, ahung nom hung intin, ahung da hung intin. Tua hibang sia thil nahin soh phat uva chu, mi tamtah in tua hi gentheina kathoh u chu. Nanghon nahet lou u chu me. Nikho khat le keihon katoh kabol u hi, ipi ham ti chu nahin het thotho diu. Kahin sei ho jong, natanlhah ho jong, ipi phem a nasei sen ho jong, kamah lou hi. Ijat in neiphin jong lou chu kei vang kalunghan lou ding ahin. Nikhat le nahin hetdoh na diu ahi. O, nu Hoinun asei chu chi hi o ti chu nahin hetdoh niu hung um ding ahi. Hijeh chun kei kalunghang poi ichan in neihousi jong leu chun. Tu chungin ka video viral chungchang ahin, anom nom in eihouvin. Evangelist nu Umchan, Otsa, ahilou le Umchan toh keiho thum chu kihoutoh ahi, jou bol a isei phat uva chu, ka inkote ho jong ajahcha behseh a lungna a, kachunga hichan gei chu thu asei u ahin na. Ahile mi jouse hin keiho hi, hitobang a chu imu ta chu. Ahile tuna Jesu mina avel a kasei nom chu, keihon, henge, Pathen a kona ahi lam chu Pathen in ahe nai. Ahinla keiho thum vang chun, bol thu a kabol u khatcha umpoi ti hi, amasa jong kana sei jin, kihahsel kiti le angaimon. Kabol thu ahile, apet pet in keiho thum jong, Pathen in eithat jing u hen ti hi, kana sei jin ahi. Hiche banga chu kadinna chu tuni chan gei ahi jing ahi na. Kabol thu vang hipoi, ipi a kon ham vang chu Pakai in ahe in keihon kahet tapouve, bol thu vang chu umpoi. Hitobang chu ahi jeh in tuni hin, eina hetpi diuva jong kahin sei hin tin. Chukit le nam mite ho, idem dem sang uvin, hung pastor hon jong hung khochen ute ti nu ti hi tuni kaha focus nom. Nasuhchet louva ahile, sei jong sei tahih uvin, gel jong gel tahih uvin, imacha sei tahih uvin, ahung nom hung sah uvin, ibola kho a pat a nodoh dinga nagon jing u ham na. Ahilou le houbung a kona paidoh dia nagon jing u ham. Hiche ikidounau hi ipi phatchom ham, eiho dia kilungset kingailutna guitanna ahin. Sopi khat ihiuvin, Christian chi ihiuvin, keiho iti dan a thilha hou natiu ham. Thilha hou ho hi Bible a Old Testament a pat a ivet u le, ipi ti ahou uvem. Achate uva kilhai u chu la. Thamko po hou u chu la. Sex hi chu la. Satan ho umna. Keihon hitia hu kahou uvem. Tuni chan geiya Satanic ho chu jan le baro le lhanmol a che uva, nupa hinkho man uva, ju le thisan ame uva. Hiche chu Satan hou kiti chu la. Keihon iti dan a chu Satan kahou diu ham. Pathen chang an kahiu chu. Hilai hung kikhom ho khu ve leu chun, khosung houbung sunga hou thua lunglut ngen hi chu me. Keiho khu chu don imacha ka umlou piu, Bible kahet u, Bible toh, Pathen thu toh kitoh che, Bible sim khat kaloi ho khat in hitan sei chu. Nu Hoinu, tuti chan Bible sim a ibola lai khu nache ham, napamai behseh an ti chu. Ken kasei chu. Tuti chan Bible sim a ba, iti dan a, nasim pa o nahet thei lou ham. Ken sot tah Bible kasim pa o chu kahet jeh a kache hi. Kakelngoi ten ka o ahe ati chu. A o he cheng cheng lai kache khom uva, Pakai kavahchoi chu. Ahung lou jouse, a o helou he kati nai dih poi na. Hijongle thil chu ikhol a le kihe chen. Ti chu ahin. Hijeh chun kiseiset kidem tapou te, kingailu te. Ibola houbung le kho a nakhomite ho nanodoh got u ham. Chu chu bol pou te, keihon thilse. Lai jong khu eiti a ding, houbung phutdoh ding, denomination chom chepi ding kahi pouve. Pakai in anam deilhen te atundoh kah a taokhom uvin ati jeh a, thupeh nin a tao kahi pouve. Atam thei pen in hungin, taokhom u te ti joh hi. Tunia Pakai mina kahin sei ahin. Kasei kilam le Pathen minin eingaidam uvin. Kakipah e, chan chu tai te. Kipa umin tua Evangelist Nu Hoinu Touthang in ahin sei hi. Adang dang, Adang dang sangin, kei hin ama thusei hi kapomna tah khat um in ipi jeh ham tile kidem to pou te ti hin. Hinla amasa pen pen dingin hitobanga taokhomna um thil inam sunga aum ngailou khat, um ngailou. Hoilai muna aum ngailou khat thil khat hung um hi atahsan le tahsan lou um ding mong hin, kidem tona hi um ding mong hin na thil hi. Amasan episode dang a jong kana seitan, change is a painful process. Kikhelna kiti hi a process ana la na hin na, thil hi kimo khel thei lou hin na. Ken jong kana sei chu la na sa. Hicho hin tin, hinla, nang hi ken kan pachatna tah khat chu ipi ham tile, ilunggel kibang lou pumpum in kihou ding nanom in na. Hitobang hin nam a dinga khantouna hin. Chinkholou tobang a ita pu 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 mo sa lou ding na. Hicho hin tin, ipi pi le, GMFDI lang ho jong, hitin kei kung bou bou kati poi, adang ho jong, son neo jong, ga approach un lang, son na channel a khat ve kihoulim u te, kinel u te, ingaidan kihoulim u te, tileu chun da ding ham. Hitia an seiset na chu down lou ding ham. Nang approach na, tua nang approach hi kadei hin. Ajeh chu mi khat achanga na seisa le, seiset sei jeng ding. Na. Ipi ham, Thadou pao ipi kiti ham. Jou pao chu kamsiam in sia leisang kitin. Ikam athim ahile, iliu ipan ding ho jouse jong akichai thei ti khat um in na. Hicho hi, nangho hin mi meichang toh na vetkop pai pen ichan chu lhung lou ding hin. Mi Pakai Jesu seijui ho hi. Amin chu koi pen ham ti nang hin dong le, mo sei khel chun hung kitrol ding hin. Pakai Jesu hitia ading, atung langa kikhai bet hi, kikil bet hi le kei akilep langin, na, kakeng val langa ni khai bet, ni kil bet uvin, ti chana mi na sei a. Nangho hi mi na asei sena le het, na ducha nam. Hicho hi sei talou ding, nampi khantouna dingin, atahsan hon kitahsan uvin lang, atahsan hon kitahsan da hin lang. Hijongle nampi pumpi, nampi level, amun tin gam tin a kithang ta mi jouse tongkhat ahi jeh in kihou jiu tin itahsan dan kishare to leu hen. Na, jola kisei banga idea kishare to jing u tin lungkhat in leng u te ti khat in. Ti hi tunia ikihoulimna i main topic le i main motive ahin na. Hichan in chai pon itin. Tua evangelist pi nu Hoinu in asei ma bangin seikhel seival um le kihethem u tin, kingaidam to u tin, nampi khantouna ding hin, avel vel a hung kihou kit ding thil, a situation le a circumstance um dungjuia bana jong poimo na um le suhilchet ding, seichet ding um a le hung um to ding ahi ti kahin sei toh kilhonin, tunia dingin hichan in kichai phot tan tin. Muntina um, nu Hoinu toh kahung kihoulimnau ana ngai ho jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa um e, madam. Kipa e, sir. Okay.